sjálfboðaliði tímatöku? Já. Mér finnst það svo gaman. Má ég aðeins færa þetta? Já. Svona. Já, ég var búin að gera pínu breytingar, þannig að, en ég ætlaði að færa myndaðalina svo. Ég ætla að svona, þetta veri. Við getum líka að zooma þess inn, sko. Já, Ekki gera það. Nú, ég bara, hef pínu ágjörði að logoið náist ekki inn. Má ég fara í tölvuna? Já, þú veist bara að þið eru út í beinni. Nú er það? Í beinni. Er það ekki alltaf? Jú. Það er enginn að horfa. Já. Þau eru eitthvað að prófa. Þessi. Opnast það þarna. Ásakið. Heyrðu, þetta er hérna Bergen eða ekki? Nei, þetta er loðnu ráðstefnu. Nei.
Góðan og blessaðan daginn. Heldur við hefjum þetta. Langar að bjóða ykkur velkomin á þessa uppskeruhátíð. Þar sem við ætlum í dag að kynna afrakstur mikillar vinnu síðustu ára í loðnunni. Við erum bæði hér í húsi og svo vona ég að séum margir sem að horfa á okkur í streymi. Það eru, við fáum tölur það síðar. Þetta 5 ára verkefni sem við erum að gera upp núna, sem reyndar farið að teygja sig í 6, meðal annars út af COVID-inu, tegund sem ekkert venjuleg tegund, þessi loðna. Það er eiginlega allt sem gerir hana svo sérstaka. Það er lífsferillinn, og það að sé að mestu leyti 1 árgangur í veiði. Hún deyr að lokinni hrygningu sem gerir auðvitað mikið stress að komast í mælingar til þess að hægt sé að taka það sem að afgangs það sem lífríki tekur ekki. Mjög miklar áskoranir í mælingum, óvissu og svo framvegis, afráni. Sú staðreynd að þetta kuldasækin tegund hefur gert það að verkum að hún þvælist og hörfar undan hita. Það hefur gert í síða Birkir sem hefur haft veg og vanda síðustu ára þessu, það hefur gert hann gráherðan. En við megum ekki gleyma því að loðnan líka ein mikilvægasta nytjastofn, fyrir utan að vera einn af mikilvægustu nytjastofnum okkar, þá loðnan sennilega mikilvægasta fæða annarra nytjastofna. Þannig að þess vegna verðum við að vera á verði og þess vegna líka mikilvægt að rannsóknir og vöktun sé með þeim hætti að við getum verið með ráðgjöf sem ábyggileg. En svo má ekki gleyma því að það eru ekki fleiri fréttir af starfsemi Hafrannsóknastofnunar heldur en loðnu. Og það er algjört böst ef maður tekur það þannig. En eins og við sagði, þetta afrakstur 5 ára vinnu ofan á þá vinnu sem verið hefur, sem var til vegna sérstaks fjármagn sem kom frá ráðuneytinu eða Alþingi 2018-2022 og þegar var farið af staði þá voru ótalmörg verkefni sett af stað til þess að leysa stóru gáturnar. Það auðvitað þannig þegar svona stóra spurningar að það verður aldrei öllu svarað og líklegast hafa vaknað fleiri spurningar heldur en svörin sem við höfum á þessari vegferð. En engu að síður sérstaklega ánægjulegt að geta tekið svona dag þar sem farið yfir afraksturinn, því að það er alveg svakalegu fjöldi okkar góðu starfsmanna sem hefur komið að þessu, bæði á sjó og í landi, og auk þess hafa margir kollegar erlendis komið að þessari vinnu, þannig að þetta er ekki einhver 3 manna vinna, þetta er teymisvinna sem hefur í raun hrislað sig út öll svið stofnunarinnar, og þess vegna sérstaklega gaman að geta haft svona uppskeruhátíð. Rannsóknum ekki lokið en að koma svona fram og sýna niðurstöður og ræða þær. Nú, þetta verður svolítið í svona mismunandi málstofum og ég ætla ekki að hafa þetta lengra, ég bara vona að þetta verði skemmtilegu dagur hjá öllum að fylgjast með þessu. En fyrsta málstofan í höndum Birkis Bárðarsonar og ég gef honum bara orðið. Takk fyrir. Já, takk fyrir Þorsteinn, kærlega. Þetta sannarlega eiginlega veisla að koma saman hérna. Ég ætla ekki að vera orðlangur núna og ég ætla bara að kynna til leiks Guðmund Óskarsson, sviðsstjóra, og hann fer yfir aðdragandan af þessu öllu saman hjá okkur. Takk fyrir. Guðmundur, gjörðu svo vel. Nú, hvar finn ég glærunar? Hérna þetta. Ok.
Já, komið sæl og bara gaman að sjá hvað eru mörg mætt hérna. Ég ætla sem sagt að fara svona aðeins yfir aðdragandan af verkefninu. Þessu átaksverkefninu Loðnurannsóknir sem hefur verið 2018-2022. Eins og titillinn ber með sér, þá erum við svolítið að fjalla loðnuna á þessum tímum umhverfisbreytinga. Og þetta svona titillinn sem við notum yfir verkefnið og yfir ritið sem að fylgir því. Nú, fyrst hérna til að byrja, á hverju eru að fjalla loðnu. Steini náttúrulega kom inn á þetta svolítið áðan. Þetta svona aðeins ítarlegra. Við erum að byrja að veiða loðnuna. Við horfum hérna vinstra megin fyrst. Veiðar á loðnu að byrja hérna við Ísland upp úr 63-4. Og eins og við sjáum þá þetta gífarlega veiðar sem að hafa verið hérna í gegnum tíðina, allt upp í 1,5 milljón tonn á ári. Það var sérstaklega hérna á 8. og 9. áratugnum, 10. En núna síðustu 2 áratugi hefur veiðin verið öllu minni. En samt höfum við fengið eitt og eitt ágætis ár. Tegundin sem sagt mjög mikilvæg veiðitegund. Nú, ekki síður tegundin mikilvæg fyrir vistkerfi sjávar og þá með tillit til orkuflutnings. Og þetta svona skematísk mynd. Þið þekkið þetta öll að loðnan að taka fæðu hérna suður með Grænlandi, var hérna á Jan Mayen við Íslandshafi og núna meira við hérna á grænlenska landgrunnu. Þar hún að éta átutegundir og vaksa upp þangað til að vera kynþroska. Og á þessum tíma sem hún hér, að þá hún náttúrulega fyrir miklu afráni, bæði af kvölum, sjófuglum og gráluðu og fleiri tegundum, ýmsu. Svo fer hún í þessa hrygningargöngu og áfram verður hún fyrir afráni, mikilvæg fyrir allt vistkerfið. Og á þessum tíma þegar hún komið upp á hryggina, hérna upp á landgrunni, norðan til og svo fylgir hún hérna og þá komnir aðrir afræningjar, þessi botnsjáva fiskar hérna við Ísland, sérstaklega þorskur, ufsi-ís og fleiri og raunar bara allt vistkerfi í heild. Þannig að þetta gífurlegur orkuflutningur frá þessum svæðum hérna inn á landgrunninn við Ísland og mjög mikilvægt. Nú, þá má spyrja í framhaldi, á hverju erum við í þessum loðnurannsóknum? Ég ætla að byrja að tala hérna útbreiðslu, breytingar og útbreiðslunar. Og það á við bæði unglóðnu og fullorðna loðnu sem urðu í kringum árið 2000. Og spyrja má svo hvaða afleiðingar hafa þær haft. Hérna mynd frá Hjálmari Heitnum Vilhjálmssoni. Hann setti þetta fram hérna í riti 2007 og þetta var meira svona sem tilgáta á þeim tímapunkti að sem sagt að ég hef nú snúið sér við, þetta á við auðvitað. Þetta náttúrulega fram til það byrja 2000 hérna megin. Að þá voru þessi aðal fæðusvæði loðnunnar hérna í Íslandshafi, norður á Íslandi og uppeldissvæðin hérna eins og sýnt með ljósbláu. Upp úr 2000 og þá fara þeir að flytjast hérna vestur upp að landgrunni Grænlands, uppeldissvæðin hérna langt suður með og hérna fæðusvæði fullorðna loðnu það meira hérna við landgrunni, út af landgrunni hérna við Grænland. Hliðrun á aðalfæðusvæði bæði unglóðnu og fullorðna loðnu. Hrygningin hefur hins vegar verið meira og minna hérna fyrir sunnan og vestanland, bæði tímabilin. Við sjáum meira það hérna og eftir. Nú, það ekki bara þessar breytingar, við höfum séð líka vísbendingu minni framleiðni stofnsins eftir breytingar útbreiðslusvæðinu. Og ég segi það því að þið sjáu það eins og sýnt áðan, það var mikill afli hérna árum áður, aflinn hefur bara verið miklu minni undanfari og aflinn náttúrulega að endurspegla stærð veiðistofnsins hverju sinni. Því aflareglan hefur verið nokkurn veginn sama þó hún af ykkur og breytingar, hún ekki að skýra allan hennar mun. En þetta athyglisvert ef við horfum á vísitölu unglóðnu, að því að við erum að sjá eins og hérna töluvert góða vísitölur, hérna unglóðnu nýlega. En það skiluðu ekki eins miklum afla eins og þið sjáið, eins og þessar svona vísitölu gerðu hérna áður fyrr. Hvort að þetta sé vísbendingu aukið afrán
þarna norður frá eða eitthvað verðum við bara að sjá til með og skoða frekar. Allavega, það verða þarna einhverjar breytingar á framleiðni stofnsins. Samtímis eru líka umhverfisbreytingar og hérna er mynd sem sýnir hitastig og seltu yfirborðssjávar á mánaðarfresti á þessu tímabili 93 til 2019 og þetta er byggt á gögnum frá Kópernikus haffræði líkani og ef við sjáum hérna meðal hitastigið 93-2002 að það er 1,12 gráður lægra heldur en árinu eftir hérna á þessu svæði og seltan að samaskapi læri upp á 0,32. Þannig að spurningin eru ykkur augljós tengsl milli allra þessa atburða og hverjar eru ástæður og afleiðingar þessa alls, meðal annars á lífssögu loðnustofnsins, vistkerfið, stofnmatið og veiðiráðgjöfina. Og þetta er svona í grófum dráttum kveikjan að þessu rannsóknarverkefni. Við höfum haft átaksverkefni í loðnurannsóknum áður og það er stærsta hingað til hefur verið hérna Íslands-verkefni svokallað sem að gagnasöfnun fór fram á þessum árum 2006 til 2008 og því lauk kannski formlega með þessu hefti hérna sem var gefið út 2012 og það var ítarlega rannsóknir á ýmsum þáttum vistkerfisins. Eins hafa verið haldnar alþjóðlegar ráðstefnur og kannski stærsta af þeim var hérna 2002 alþjóðlega ráðstefna og það kom sérhefti hérna í Iceland-East Greenland-Jan Mayen út frá rannsóknum sem voru kynntar þar. Hjálmar heitinn Viljánsson kom að skipulagningu þessari ráðstefnu meðal annars og svo var ráðstefna í Bergen í fyrra þar sem við kynntum meðal annars mikið af þessum rannsóknum sem við erum að kynna í dag. Svona kannski aðeins hérna ekki eins ekki komna eins langt, skulum við segja. Nú dagskráin í dag endurspeglar svolítið þessar áherslur þessar rannsóknarverkefnis og ég ætla bara að fara gróft í gegnum þetta. Þá kannski helstu nöfnin á þessum málstofum sem við erum með. Að við erum að skoða langtímabreytingar í útbreiðslu og lífssögu þáttum og við erum með 3 rannsóknir sem fjalla það. 3 rannsóknar niðurstöður. Svo er hérna málstofun rigningu og fyrstu lífssöguskeið. Það er aftur 3 erindi þar. Fæðuvistfræði loðnu, 2 erindi þar. Tengsl afræningi og bráðar. Það eru 3 erindi og svo eru 3 erindi sem eru tengd stofnmati. Og að lokum verður svona samþætting niðurstaðna. Þessi erindi verða flest á íslensku en það eru einhver erindin á ensku líka. Mér langar bara svona lokum að benda á að við höfum gert sér satt ritum niðurstöðnar á þessum verkefnum, niðurstöðnar á þessum verkefna og það er bæði á íslensku og ensku. Það verður mögulega tilbúið í dag á íslensku, við vonum það og birtist á vefnum með okkur og við látum ykkur vita þegar það gerist. Svo verður enskan mögulega á mánudaginn. Þar sem þetta verður fjallað allar þessar rannsóknir á tiltölulega knöppu formi og svona aðgengilegu held ég fyrir alla. Hér er fólkið sem hefur komið að þessari vinnu pluss náttúrulega allir höfundarnir og bara þakka þeim öllum fyrir mjög góða vinnu og sérstaklega þakki til Birkis Barðars fyrir hans verkefni stjórnun hérna í byrjun verkefnisins 2018-21 og eins til Vörsu Singh sem tók svo við stjórnun á verkefninu 2022 og hefur verið þangað til nú dagsins í dag. Og bara aftur, takk til allra ykkur allra höfunda og alla sem komið að þessu rannsóknum. Takk fyrir og bara góða skemmtun. Bara vekja athygli á að það er þetta nálgast dagskrána á þessu hérna merki hérna, ef við viljum.
Takk kærlega fyrir þetta, Guðmundur. Þá hefjum við fyrstu erindaröðina. Þar ætlum við að fjalla langtíma breytingar í útbreiðslu og lífssögu þáttum. Á ensku heitir það Long Term Changes in Distribution and Life History. Nú, fyrst tekur til máls Anna Heiða Ólafsdóttir. Hún ætlar að fjalla gönguleið og tímasetningu loðnugangna í ríflega aldarfjórðung sem greindar eru út frá veiðidagbókum. Á ensku það Analyzing the Route and Timing of Capelin Migration over a Quarter Century Using Logbook. Já. Gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta, Birgir. Ég ætla að fá að nota hérna svona þægilegri hljóðnema. Eins og sem ykkur kannski vita, þá byrjaði Hjálmar Vilhjálmsson að tala það upp úr aldamótunum að útbreiðsla loðnu væri að breytast. Og svo eitt þar sem eftir var hans starfsvæfi í að rannsaka þetta. Og hérna sjáu þið kortið áðan, nema nú búið leiðrétta hérna merkingarnar. Þannig að þess að útbreiðslan fyrir aldamót og þannig að loðnan var aðalega við Ísland. Og þið sjáu hérna merkingin hvað það mismunandi lítir þýða örvar eru sem sagt göngur og skíðsvæði eru þá mismunandi svæði sem loðnan notar á mismunandi lífsstigum. Og sem sagt fyrir aldamótin þá var loðnan svolítið bara okkar, hún var hérna við Ísland og svo var hún aðalega í æti í Íslandshafinu. En svo gerðist eitthvað aldamótin að þetta fór alltaf að breytast, þetta fór alltaf að riðrast svolítið. Og fæðusvæðin færðust til Grænlands. Þannig nú eiga grænlendingar og Íslendingar þessa loðnu. Og þið sjáu sér að ungloðnar fóru að reka til Grænlands og svo fóru hann bara í fæðugöngu þá norðum með austurströnd Grænlands en hún hélt alltaf áfram að koma í hrygningagönguna og hún gerir það ennþá daginn í dag. Og aðal hrygningasvæðið hérna suðurströndin og vesturströndin eins og það búið að vera bara síðan við byrjum að rannsaka loðnu í 50 ár. En það sem að fæðusvæðið breyttist svona mikið, þá náttúrulega hefur maður svolítið áhyggjur af því. Hvað verður hrygningasvæðið í framtíðinni? Hvað verður hrygningagönguna? Er möguleiki að það breytist líka? Þannig að Vörsju og félögum langaði svolítið að rannsaka þetta. Þurfum við að hafa áhyggjur af því að rauðu örvarnar fara að breytast. Af því að náttúrulega aðal verðmætin í loðnunni fyrir okkar samfélagi eru veiðarnar í janúar til mars í hrygningagöngunni. Og rétt áður nú hrygnir. Þannig ef þetta breytist, þá hefur það svolítið mikil áhrif á okkar samfélag. Þannig að á sama tíma, hvernig getum við rannsakað þetta? Því að það er einfaldlega bara allt og dýrt að vera með rannsóknarskip í 3 mánuði að elta gönguna og fylgjast með henni. En það eru til gögn sem koma að notum og þau eru frá fiskiskipum. Ef það einhverjir sjómenn inn í salnum, þá vitið það að öll fiskiskip verða að fylla út það sem kallast afladagbók. Og það eru ýmsar upplýsingar í þessum afladagbókum sem hægt að nota fyrir rannsóknir. Af því að hérna upplýsingarnir í afladagbókunum, það eru sem sagt aflamagnið, hvar það var veitt og hvenær það var veitt. Og með þessum gögnum er þetta að fylgjast með loðnugöngun og sjá hvar loðnan er á hvaða tíma frá janúar fram í mars. Og það var það sem Varsjáfélagið gerði. Þeir fóru í afladagbækurnar frá 1993 til 2018 og skoðuðu bæði hvar er hrygningagangan og á hvaða tíma er hrygningagangan á hverjum stað. Þannig núna ætlum við að fá svolítið litskrúða mynd á skjáinn. Ég ætla að byrja á útskýruna áður en við tölum niðurstöðunar. Þetta eru sem sagt búið að taka öll gögnin frá 1993 til 2018. Það voru skoðuð fyrst fyrir hvert ár og það kom í ljós mynstur sem var hægt að nota til að skipta sig í 2 tímabil. Og ef þið horfið hérna efst á skjáinn þá sjáum við 1993 til 2002. Fyrir þetta tímabil var loðnan á mjög svipuðum stað á sama tíma, þannig að öll þau ár voru sett saman í eina mynd. Og svo sjáum við þarna 2003 til 2018 efst á myndinni, það var hitt tímabili þar sem að hrygningagangan var alltaf á svipuðum stað á sama tíma. Svo ætla ég að byrja ykkur að horfa ykkur hérna á hægri ásinn, það er 1, 2, 3.
Þetta stendur fyrir mánuði. 1 janúar, 2 febrúar og 3 mars. Ok, og núna ætlum við að fara að skoða tölunda sem á myndunum. Við sjáum hérna 5, 6, 7, 8. Þetta númer vikunar. 1 fyrsta vikan í janúar, 2 önnur vikan í janúar og svo framvegis. Okay, og staðsetningin á tölunum segir ykkur hvar miðjan á hrygningargöngunni var í þessari viku. Þannig að við til dæmis förum bara í efstu myndina 2 sem eru frá janúar og við byrjum fyrir aldamótin að sjá að staðsetningin á hrygningargöngunni hverju viku í janúar 1, 2, 3, 4 var alltaf á svipuðum staðna við suðausturströndina. Og þau berið það svo saman við útbreiðslunni í janúar eftir aldamótin, þá sjáum við að tölurnar fyrir vikunar staðsetningin var eiginlega meira norðaustur. Hún var ekki komin eins langt hrygningargang. Þannig það svolítið munur. En núna skulum við færa okkur niður í febrúar og horfa á hvað 5, 6, 7, 8 eru. Þetta voðalega svipað. Hrygningargangan í febrúar komin fyrir sunnan. Og það eiginlega engin munur þar á milli ára. Og það sama á við fyrir mars, nema þá hrygningargangan komin vestur fyrir og það bara það sama fyrir aldamót og eftir aldamót. En við vísindamenn, það ekki nóg bara að horfa á kort og segja, heyrðu, það einhver munur. Hérna líka niðurstöðnaskrifar. En það ekki nóg fyrir okkur að horfa bara á kort og segja, heyrðu, við sjáum mun. Það þarf alltaf að gera tölfræðigreiningu til að sýna þess tölfræðilega að það munur eða ekki munur. Þannig að það var það næsta sem Varsjáfélagið gerðu. Þau gerðu mánaðarlega megin þáttagreiningu. Og niðurstöðuna fyrir janúar eru hérna sem þið sjáu á skjánum. Það sem gert þarna að þið taki bara fyrir hverja viku, þá bara tekið meðaltals lengdagráða og breiddargráða og plottað og svo greint hvort það sé á svipum stað ekki. Þannig sjáu hérna þetta rauða fyrir aldamótin og þetta blá eftir og þau sjáu að þessar tölur, þær blandast ekki. Þær alveg á sikkvorum staðnum. Og það þýðir að það tölfræðilegur munur á staðsetningu göngunnar í janúar frá því fyrir aldamót samanborið við eftir aldamót. Á sama tíma var engin munur þegar þetta var gert fyrir febrúar og mars og það ekki sýnt hérna. Og Varsjáfélagar eru búin að birta þetta sem vísindagrein fyrir meira en ári síðan og það hlekkur þarna á hana ef ég hef áhuga að lesa meira þetta. Og þá bara hérna stutt samantekt í lokin. Útbreiðslubreytingar á fæðisvæði loðnunnar aldamótin höfðu áhrif á hrygningargönguna þannig að hún komin styttra inn í hrygningargöngunni í janúar en hún hefur náð að vera á sama staði í febrúar og mars. Takk fyrir. Takk kærlega fyrir þetta, Anna. Eru einhverjar spurningar varðandi þetta? Tíma fyrir kannski 1, 2? Sigurður? Ég ætla að svindla, má ég koma með þetta? Sigurður Þór, heiti ég á Hafró. Ef var ekki munur í mars á þessu hversu langt gangan var komin norður með í áttuna vestfjörðum. Og svo hin spurningin, ef það hægt að gera svona með veiðidagbókum, hvað getur þú gert ef þú settir í gang skráningu á því sem að sést á bergmálsmælum veiðiskipana? Ætli séu viljið til þess að standa í því? Já, þetta eru frábærar spurningar, Sigurður. Og ég verð bara að varpa þeim áfram til einhver sem getur svarað þeim. Að ég get það ekki. Takk fyrir. Ég skal aðeins grípa boltan og takk fyrir góða spurningar, Siggi. Þetta góð hugmynd og við höfum nú stundum rætt hana okkar í milli, bæði við hér og sjómenn og útgerðarmenn. Og þetta yrði náttúrulega heljarinnar gagnamagn sem yrði safnað og myndi kalla á kvarðanir og fleira og yrði stórt prójekt. En ég held að við séum öll á þeirri blaðsíðu að því meira upplýsingar sem við fáum, því meira getum við lært þetta áhugaverða verkefni okkar hérna. Lært þetta duga í bili. Ég sé ekki óskaði til fleiri spurningum, þannig að við skulum bara venda okkur í næsta dagskrálið. Það Varsjar Singh, hún ætlar að fjalla breytingar á útbreiðslu loðnu á svæðunum á milli Íslands, Austur-Grænlands og Jan Mayen af völdum loftslagasbreytinga.
á ensku, in English, the climate-driven response of the Iceland-East Greenland-Jan Mayen cable and distribution. Marcia, gjör svo vel. Okay, good morning, everyone. Thanks, Birgit. So we've already been shown the historical shift in capeland distribution, and in the first two presentations. And these shifts are both evident in winter and autumn. And it has been hypothesized or presumed that these shifts are linked to the changes in the environment, like it was shown in the first presentation, where we see a clear increase in temperature and salinity around early 2000s around Icelandic waters. So the goal of this study was So we wanted to then relate the actual data that we have from the surveys and the environment and model those data together to see if we can see a relationship between the changing distributions and the environment. So for this, we used data from our annual acoustic surveys. And here's just an example. It's a winter survey in 2004. I'm just going to use this example to show you how we set up the data. So in blue are the tracks from the ship when we're doing our survey. And in these colored dots are where we see capeland. And we can then turn this into a presence-absence sort of form of data set. So where you only see blue tracks, capeland is not present. So it's absence in red. And where you see the dots, that's where capeland is present, so in blue. And we compiled data from 2000 to 2019 to do the study. We weren't able to compile the acoustic data in a reliable manner before 2000. So that's the data set we were working with. And so here I'm going to show you how we can visualize these shifts using our actual survey data. So on the left for autumn, which is months September to November, because the timing of the survey was shifting a little bit. In the past, it was surveyed usually in November, but in the recent times, it's around September because of this changing distribution. And here we see with our survey data the same signal that we've been seeing with these schematics that were shown before. So in the early 2000s, you see more presence of fish in north of Iceland, whereas after 2003 and in the present time, they are more present in the current time. They're more present along East Greenland. Sorry. And similarly for winter, we're just looking at the month of January, like Anna was just presenting. In the early 2000s, you see the presence is more in the east of Iceland, whereas in the current time, it's more in north of Iceland. And for comparison, I've put the logbook figure over there. So how do we go about doing this? So we have done this presence-absence data of fish from 2000 to 2019. And then we compiled environmental data from this global ocean model called Copernicus, or CMAMS, as most people know it. And we compiled data on sea surface temperature, sea surface salinity, current speed, net primary productivity, and bathymetry. And so then we joined these two data sets together, and we get some graded product that
that's georeferenced, so we can get an average temperature, salinity, current, and the observation of fish within these little Latin lawn squares for the whole survey area over the whole 20 years. And then we take this data and we put it into species distribution models. So species distribution models are used to visualize the spatial distribution of species in relation to the environment. And when you have a reliable model, then you can predict in the past or present or future using your environmental data that you have. So just to describe the modeling process a little bit, so we start off with our data, and we divide that into a 80% training set that we fit the model on. Then we take the other 20% and we verify the model. Then we want to use the area that we want to do the prediction for. So in this case, we want to predict for the whole Iceland-East Greenland-Jan Mayen area. And we use data, environmental data from CMAMS from 1993 to 2019, because we wanted to see how the model would predict the occurrence of fish in the past versus the present. So then we go into our prediction, and we do a prediction for a pre-shift that we define as the years 1993 to 2002, and 2003 to 2019 as post-shift. And we do this both for autumn and winter. So here we are, 2 seasons, these 2 time periods. We start with autumn, and here's the model output. And the colors represent the probability of occurrence going from low to high, so lowest is 0 and highest is red. And we see here in the past, you see more probability of occurrence in north of Iceland. And here in the present time, it's in East Greenland. So we see that the model is able to pick up the signal in the data that the distribution is is related to the environment. And I've just put here the schematics for reference. And in winter, we see sort of the same. The model is able to predict the distribution of the fish. We see more distribution in the east of Iceland with higher values. Here, the scale for the values come in now, going from 0 to 1. And in north of in the second time period, the conditions in north of Iceland are more favorable for presence of fish. And the schematics here, just to show that the model is able to tell us that a combination of these variables does explain the distribution and the observed changes. So the distribution of the Cape Lynn schools, they are sensitive to temperature, and when we have reliable models like this, and we have high resolution environmental data from global ocean models, we can use these models to predict into the future using all the climate projection scenarios that are available. And we have only been looking at presence and absence of fish, so just looking at which conditions are more favorable for Cape Lynn to be present, but we can also do similar models for abundance of fish, to look at the amounts of Cape Lynn, to find environments that are more suitable for higher density of Cape Lynn. Thank you. Yeah, any questions? Yeah. Thomas. About the favorable temperature, do you know which size class and the temperature range? We didn't really test size classes in the model, it's just presence and absence. Yeah. But when you have models like this, then you can visualize the relationship between the presence of fish and the temperature. And I didn't go into all the details here, but here you see sort of a dome-shaped relationship. So there is a certain temperature gradient that Cape Lynn prefers, which is 0 to 4 degrees.
Yes, hi, my name is Guðmundur Þórðarson. I'm in the Ministry of Food, Agriculture and Fisheries. Thank you for a very interesting talk. In your last or second to last slide, you showed the predictions from the model. Yes. Yes, and I'm particularly interested in the 2003 to 2019, the one in the lower left corner. It actually, and both of them. It seems to be kind of overspreading, and it seems to show that capelin is actually quite abundant, or at least have presence in the Faroese economic exclusion zone. Is that supported by any data in reality? We didn't use any data to support it, but this basically, the way you would interpret this is that the conditions there are favorable for the fish to be present. And sometimes we get reports from the Faroese that they saw capelin in the region, you know, in the fjords. Okay, yeah. But yeah, but that's how you would interpret, like, you know, these plots. Hi, Hlynur at the MFRI. Thank you, Asa. I noticed that you used more parameters than temperature and fed the model. Can you tell us a little bit about the others? So in the model, it was temperature and salinity that were most important. And bathymetry, of course, because we know that capelin follows the continental shelf when they're doing the migration. But bathymetry is sort of like a, you know, it's a stable variable. It doesn't change over time. So we can then infer that it's the temperature and salinity that's mostly explaining the changes in the distribution. You had primary production as well, right? We had primary production, and that was more important in the autumn than in winter. And the currents also sort of explained a little bit. So for the model to be reliable, we would put all the parameters in to get a stable prediction. Thank you very much, Okay, Marcia. thank you. Já, takk kærlega fyrir þetta, Marcia. Næst ætlum við ætlar Sigurvin Bjarnason að fjalla þróun á lífssögu loðnu, samfara breyttri útbreiðslu. Next is Sigurvin with changes in life history, traits of capelin consecutive to a spatial shift. Gjör svo vel, Sigurvin. Já, byrja á endanum. Takk fyrir, góðan dag. Ég ætla bara að vinda mér í það, tíminn er knappur. Nú, eins og þið hafa séð frá fyrirlesturum, þá hafa áhrif breyttra fæðislu á loðnu haft umtalsverð áhrif á afkomu stofnsins. En hvaða afleiðingar hafa þessar breytingar haft á líffræði loðnunnar? Eða það sem við köllum lífssögulega þætti. Nú, breytingar á lífssögulegum þáttum geta nýst til að skilja viðbragð fiskistofna við bæði náttúrulegum og manngerðum breytingum í umhverfi þeirra. Það sem við erum til dæmis að tala breytt umhverfisskilyrði eða breytingar í fæðuframboði. Nú, í þessari rannsókn skoðum við breytingar á eftirfarandi lífssögulegum þáttum, sem sagt lengd og þyngd eftir aldri, ástandsstuðli loðnu eða ástandi loðnunnar, lengd við 50% kynþroska, L50, aldur við 50% kynþroska, A50, og svo reyndum við að skoða áhrif umhverfisbreyta á eftirfarandi lífssögulega þætti. Og eins og mynd af hæng og hrygnu. En við gerum allar þessar rannsóknir verið aðskildar eftir kynjum og það er talsverður breytileiki í lífssögulegum þáttum milli kynja. Nú bara líffræðigögnin sem við notum hérna, þetta er tímabili 2000 til 2021. Gögnunum var skipt í tvö tímabil, 2000 til 2009,
sem afmarka þá þegar hún er hérna á svæðinu fyrir norðan Ísland. Við sjáum á myndinni gögn úr leiðangrum Hafrannsóknastofnunar til 2009 og svo 2010 til 2021 en við leiðangursvæði loðnu leiðangrana færðist 2010 yfir til austurstrendar Grænlands. Langtíma breytingar í meðallengd og meðalþyngd eftir aldri. Vinstra megin sjáum við tvær myndir. Þær eru fyrir meðallengd loðnu, bæði fyrir hæng og hrygnu. Og hægra megin sjáum við meðalþyngd. Bleiki liturinn táknar loðna einsárslóðnu og blái er 2 ára loðna og grænt er 3 ára loðna. Við skoðum bara lengdina sem er vinstra megin og sjáum við að það er aukning í lengd bæði fyrir hænga og hrygnur yfir allt tímabili. En þó hún sé breytileg þá er almenn aukning. Og saman má segja þyngdina nema hvað hún er talsvert meira áberandi eða mikil aukning í þyngd bæði hjá hængum og hrygnum. Langtíma breytingar í ástandi loðnu. Við notuðum hlutfallslegan ástandsstuðul en hann er fenginn frá sambandi lengdar og þyngdar og sem frávik frá meðalástandi alls tímabils. Þannig að punktalínan sem við sjáum fyrir miðjuna, hún táknar meðalástand loðnu yfir allt tímabilið og öll frávik frá þessari punktalínu segja okkur eitthvað ástandi innan árs. Þannig að allt sem er fyrir ofan punktalínuna er tiltölulega gott ástand og fyrir neðan punktalínuna er það verra. Og ef við dröfum bara línu hérna við 2009 þá sjáum við eftir árið 2009 þá verður ástand loðnunnar talsvert skárra. Svona hlutfallslega allavega. Lengd og aldur við 50% kynþroska. L50 og A50 eru skilgreind sem lengd og aldur þar sem helmingur fiska er orðinn kynþroska. En þetta er notað til þess að rannsaka langtíma breytingar á kynþroska loðnunnar. L50 má líka nota sem vísi að framleiðslugetu stofnsins. Þar sem rannsóknir hafa sýnt að stærri hrygnur búi til stærri egg og úr stærri eggjum koma lífvænlegir lirfur. Við skoðum myndinar. Fyrir ofan sjáum við L50 yfir sama rannsóknartímabil og það er almenn aukning hjá báðum kynjunum sem bláa er hængar og rauða er hrygnur. En ef við skoðum neðri myndina sem er A50 þá sjáum við að það er mjög lítil breyting í A50 sem þýðir að loðnan er ekki að vera eldri yfir rannsóknartímabil heldur hún aðeins að vera stærri við kynþroska. Til þess að skoða og meta hvernig þessar breytingar í lengd og þyngd á hvort þær geti orsakast af umhverfisbreytingum og notast við svokallaða tíma- og rúmmálslíkan en við notum þetta orð bara fyrir gamlíkan sem er notað í tíma og rúmi eða spatial temporal gam. Og hérna á myndunum sjáum við tvö aðskilin líkan fyrir lengd og þyngd. Þetta er mjög svipað líkaninu sem Varsjá var að kynna hérna áðan, byggir á sama sömu reitum og innan hvers kassa sem þið sjáið á myndunum. Þið sjáu hvernig gögnin dreifast yfir leiðangursvæðin og skýribreyturnar sem við notum voru stofnstærð eða fjöldi fiska, yfirborðshiti og yfirborðsselta sjávar. Og innan hvers kassa þá erum við með meðallengd, meðalþyngd, meðal yfirborðshita og meðal stofnstærð eða fjölda fiska innan reitsins og meðal seltu. Þannig að við notum þetta til þess að reyna að átta okkur á áhrifum umhverfisbreytana á meðallengdir og þyngdir. Við skoðum niðurstöður úr líkaninu. Þá sjáum við að efri línan táknar tímabil 1 og neðri línan táknar tímabil 2. Og við erum með 2 líkön hana, lengd sem er blá og þyngd sem er táknuð sem fjólblá. En niðurstöður líkansins fyrir lengd og þyngd eftir aldri voru svipaðar fyrir bæði líkön.
Og fyrir bæði tímabilinu voru þau líka svipuð þess að við sjáum að breytur, og báðar breytur í neikvæðu sambandi við stofnstærð loðnu og fyrir hitastig sjávar. En til að útskýra þetta aðeins betur skoðum við bara eitt líkan fyrir lengdina og þar sjáum við hægra megin sem sagt áhrif yfirborðshita á tímabili 1 og 2 og svo vinstra megin hægra megin stofnstærð. Þið sjáum að þegar lengd og þyngd eftir aldri eykst þegar stofnstærð eða hitastig lækkar. Og það sama sögu að segja þyngd, bæði tímabil neikvæð samband á milli stofnstærðar og hitastig. Nú þrátt fyrir að líkunni sýni marktækar niðurstöður í bæði tilvikum, þá útskýra þau tiltölulega lítinn hluta af breytileikanum sem við sjáum í meðallengd og meðalþyngd. Það er 27,8% og 28,2% í þyngdinni. Nú allir jöfnu, þá veldur hlýnun sjávar hraðari vexti í fiskum. Og því neikvætt samband hitastigs við lengd og þyngd fyrir bæði tímabil bendir til þess að smærri loðna heldur sig í hlýrri sjó sem getur ýtt undir hraðari vöxt ef fæðuframboð nægt. Og hinn bóginn sækir stærri loðna og þyngri loðna í kaldari sjóinn að hausti til, sem getur verið aðlögun til þess að spara orku fyrir komandi hrygningargöngu veturinn. Nú við tökum þetta allt saman, þá hefur lífssaga loðnu vissulega breyst á þessu tímabili. Og yfir þetta tímabil sjáum við aukningu í lengd og þyngd eftir aldri, ástand loðnunnar hefur batnað og við sjáum að vísir að framleiðslugeti hefur líka aukist. Nú stofnstærð loðnu hefur alla jafna verið minni frá árinu 2000 en áratugunum þar á undan eins og við sjáum í inngangseinindunni hjá Gumma. Og allt þetta bendir til þess að séu þéttleikaháð áhrif í vexti, þar að segja það er minni samkeppni fæðu innan stofnsins og þannig aukis fæðuframboðs. Hins vegar útskýrðu umhverfisbreytingar sem skýrðu voru hérna aðeins hluta breytileikunum í lengd og þyngd. Og því er þörf á frekari rannsóknum til að taka tillit til annarra vistkerfisþátta, svo sem fæðuframboðs og aldurstengda viðbragða stofnsins. En með því að rannsaka breytingar í lífssögum loðnunnar fáum við betri innsýn í aðlögunarhæfni loðnunnar til þess að bregðast við líffræði og umhverfistengdum breytingum í framtíðinni. Takk fyrir árunina. Takk fyrir þetta. Einhverjar spurningar? Það er slögt á. Það er komið. Einhverjar spurningar? Lísa SFS, takk fyrir gott erindi. Ég ætlaði að forvitnast getur að farið 2 glærur tilbaka, bara ein stutt spurning. Þetta 27,8% og 28,2%. Það er svolítið mikið af breytileikanum sem er algjörlega óútskýrt og ég heyrði að þú sagðir að það þarf að rannsaka þetta meira til þess að fá, en hafið þið samt einhverjar getgátur út af því að þetta er bara svo mikið sem er óútskýrt. Hafið þið einhverjar getgátur af hverju þið getið ekki útskýrt þessi 70 og eitthvað? Já. Þetta líkan, það er sem sagt að miða við að þéttleiki innan reita sem líkanið býr til, sem sagt fjöldi innan reitsins. Það sem er líklega mikill þáttur á þessu líka er bara heildarstofnstærð á svæðinu, sem sagt innan árs. Og það getur valdið þéttleikaháðum áhrifum. Og þetta tekur tillit til innan reitsins sem fiskurinn var séður í, en heildarstofnstærð geti líklega haft mikil áhrif. Eflaust fleiri atriði sem þarf að skoða. Já, gjör sér. Mér langar að spyrja eina spurningu. Já. Guðmundur Óskars, þú sagðir þarna að lengd við 50% kynþroska, það er að segja
að hún hafi aukist. Fiskurinn stærri þegar hann verða kynþroska sem svona vísir að framleiðni stofnsins sé mögulega meiri. Lituðu ekkert á kynnkirtlana í þessu samhengi? Af því að öllu jöfnu þá stækka þeir eftir þessi fiskur stærri, það sambandar á milli. Myndu þeir ekki bæta við þannig varandi framleiðni getur stofnsins og slíkt? Þeir eru með þær upplýsingar, ekki? Við erum með þær upplýsingar og ég hafði skoðað þetta í öðru samhengi en það var bara mjög góð viðbót við þessa stúdíu held ég. Takk. Varsja, vildi ég hugsanlega bæta einhverju við mótorspurninguna? Það líka spurninguna? Yeah, sure. I just wanted to add, to Lisa's question, if you look at literature, and you look at models like this trying to explain, physiology of fish with temperature and salinity, you would hardly find any models that explain more than 30%. Because it's such a complex nature. You're trying to, look at the different dynamics, and there's a lot more at play here, of course. Yeah. Við höfum tíma. Einhverjar fleiri spurningar? Það kannski ein aðstæðlega spurning. Þið greinir bara aldurinn með kvörnum, það ekki í 1, 2 og 3 og 4? Ef eitthvað hægt að skoða aldurinn nánar, mánarvöxt eða eitthvað svoleiðis? Sko, það tæknilega sé hægt að lesa í aldur með mánaðarlega vöxti, en það ég held að myndi ekki bæta neinu við þar sem hún hrygnir hana á svipuðum tíma. Það tiltölulega jafngamlar, það nokkrir mánuðir á milli. Siggi, viltu bæta einhverju við þetta? Ég hef með bara eina spurningu að taka Sigurinn og Anna, glemdi því á hann. Þetta bara leiðangurspröfur? Já, þetta eru leiðangurspröfur en það eru vegnar með Já. Mitt. En eftir því hvernig menn nálgast þetta þá hugsanlega að blanda saman leiðangurum og afla sínum tökunni. Já. En ekki beinlínis tengingunni við magnið. Sko, náttúrulega engin afla síni tekin hann á haustin, þannig að það var hægt að nota. Já. Já. Takk. Takk fyrir þetta. Fleiri spurningar? Þetta eru búin að vera mjög áhugaverð tópik. Ég fæ kannski að koma... 5 mínútur eru búin. Nú kemur aðrið að spurningin maður. Herðu, ég ætla að fá þetta til að fara þar sem þú sýndir aldurinn sem flatalínu og svolítið fyrr. Já, aldur og þyngd. Ég sé hérna. Nei. Það voru bara... Nei, A50, þarna, já. Að við sjáum að aukningu í vexti, í L50 sem stærð hlutfallsleg stærð við kynþroska, að það ákveðin, í svona skamlílu tegund, það ákveðin tregða. Það má kannski hugsa sér sem svo að ef hún farin að vaxa hraðar að hún gæti orðið kynþroska yngri út af bara meiri vexti. En hún bara 3 ára að meðaltali þegar hún kynþroska, þannig að það svakalegt stökk fyrir hana að flýta kynþroskan 1 ár. Það bara heljarinnar átak fyrir svona skamlega tegund, þannig að það ákveðin tregða í því svona fyrir success eða fyrir árangur í lífsferlinum. Bara benda á það. Já. Takk. Góð ábending, takk fyrir þetta. Þá bara þakka þið fyrir. Takk hérlega. Einu viðbót. Hafið einhverjar sambærilegar mælingar frá Noregi?
að það sé breytingar. Ja, fyrsta lagi bara hvort að sé einhver umhverfis áhrif þar sem að breyst selta eða hiti og hvort að breytingar á stofnunum þar hafa orðið eða ekki. Sko, það eru eflaust fullt af mælingum það. Ég ekki alveg með það á hreinu hvernig ástandið nákvæmlega í Noregi núna. Ég ekki með á reiðum höndum. En ég veit þeir hafa skoðað eitthvað í til dæmis þessu tópiki með L50 þó að þeir voru mjög lengi harðir á því að þetta væri fasti L50 myndi ekki breytast og þeir notuðu það í stofnmati að reikna það út og bara hvort það var 13 cm eða 13,5 eða eitthvað. Allt undir 13,5 ekki kynþroska. En sjáum að þetta breytilegt á milli ára. En hvernig, ég ekki með það, ef einhver vill grípa þennan bolta, hvernig umhverfisástand í Noregi, hvort það sé eitthvað að vita það. Það eflaust til. Þau gera náttúrulega rosalega stóran haustleiðangur hjá sér. Hann mjög stór vistfræðileiðangur sem þau mæla loðnustofninn sinn á hausti til. Þannig að þeir rannsaka þetta mjög vel þar. En langar bara að bæta, þetta góð spurning, að því að skiptir þetta miklu meira máli fyrir þá varðandi í ráðgjöfina. Að því að ráðgjöfin á hausti og ef við nota bara fasta lengd þar sem fisk verið kynþroska og ef það einhver breytingar á þá getur haft verulega áhrif á ráðgjöfina. En það náttúrulega ekki í okkar tilviki og við náttúrulega að horfa á nákvæmt mat á kynþroska. Já, ég get kannski aðeins kommentera á þetta líka að það einmitt þannig að þeir hafa eftir að við fórum að sýna þeim þessa trenda hjá okkur að þá könnuðust þeir við það að þeir myndu einmitt þurfa að bara endurskoða þessa nálgun sína með það sem má kalla nævett kynþroska greiningu að nota lengd sem cut-off því að hjá þeim hefur sérst líka þetta trend, þessi tilhneiging fylgjiði að þegar að stofninn lítill að þá hraðari vöxtur og sem hefur áhrif á þetta allt saman. Fleiri spurningar? Einu, svo fyrir við að fara í kaffi. Ég fekk mér nú keks hérna fram með áðan. Mér leikur ekkert á. Ég velti fyrir mér svona breytingar hafa þær einhver áhrif á afrakstursgetu stofnsins. Bæði getuna til að hrygningin hefnist betur og svo hvort að það þýði hvað áhrif það hefur á hugsanlega úthlutaðan kvóta. Þetta bara mjög góð spurning og það mitt bara vert að benda á það að við hrygningu þegar við gerum okkar minnstu rannsóknir. Við fylgjum ekki loðnunni til hrygningar í okkar rannsóknum. Og það væri mjög áhugavert að sjá hver afdrif og hversu vel heppnuð hrygning milli ára. Og hvort að svona breytingar hafi áhrif á afkomu stofnsins. En þetta eitthvað sem við bara fókusum ekki á í okkar leiðangrum. Ég get kannski skotið inn eins og Guðmundur kom inn á áðan að það almennt fiska að stærri fiskar hafa tilhneigingu til að framleiða fleiri og jafnvel lífvænlegri hrogn eða egg. Þannig að það getur haft áhrif en við höfum ekki púlsinn á því eins og Sigurinn kemur inn á hversu mikil áhrifin eru. Við látum þetta duga í bili. Takk fyrir. Við tökum kaffi til hvað var það? 12. Takk fyrir. Sjá hvernig þetta
kemur fram hérna. Já, ég er best fyrir mig. Getur maður fengið, get ég fengið að sjá hvernig þetta er? Kveikja á fyrirlestunum bara. Já, það er eiginlega sniðugt að hérna.
Ekki, frábært. Flott. Ég er búinn að kveikja á... Okay. Þú veist að þessi kveiki bara á sig og tekur hann? Já. Og það er einhver á fóninu með þér. Þeir það. Já. Hún fór aðeins fram. Það er bara smá. Já, sæl aftur. Nú byrjum við eftir kaffipásu. Mér langar að minna alla á, ef þið hafið áhuga að sjá glærunar eða fleiri efni fyrirlestra dagsins, þá er hægt að skanna QR-kóðana sem eru hérna víðs vegar og þá farið inn á heimasíðu verkefnisins þar sem linkar eru á allar glærur. Nú, næsta málstofa ber nafni hrygning og fyrstu lífssöguskeið, en það verður fjallað um lirfur loðnunar. Og fyrst á mælendaskrá er Tasja dos Santos Smith, en hún ætlar að flytja erindið umhverfisáhrif og dreifing loðnulirfa. Það er ensku Effects of Environment on Distribution of Capelin Early Life Stages. Gjör svo vel, Tasja. Just going to present. Thank you. Yes, hi, good morning. I will do my presentation in English. So I'll talk about the early life stage of capelin. The initial objective of the project was to investigate the natural origin of capelin, and efforts will be made to map the distribution of capelin larvae around the coast, and together with daily increments analysis of the larvae and drift model, estimate their origin and the spawning grounds. Today, my presentation will focus more on the distribution and density of capelin larvae and the effect of environment. Most of the results that I will present here will be used on has been used on the drift model that will be present at paper 6. The main objectives of my study was to estimate the internal variation in the density and distribution of capelin larvae around Iceland from 2017 to 2020, and investigate the effect of in situ temperature and chlorophyll on the larvae density distribution, and analyze the larvae size distribution around Iceland on different spawning grounds. The capelin larvae were collected in May from 2017 to 2020 during the environment survey. We used a goof net to collect samples. All the samples were collected from 0 to 6 meters depth. Attached to the net, we had a fluometer, so we could estimate the water volume. Data of temperature and chlorophyll were also collected in each station and average from 0 to 60 meters to follow the net depth range. And after we got the sample board, all the larvae were removed for the plankton samples, identify and preserve ethanol.
To estimate the density of larvae, we calculate based on the number of larvae collected in each station by the water volume. And back in the lab, up to 100 larvae per station were placed in a Petri dish, photographed and measured for size distribution. To make easier the interpretation of our data, we decided to divide the Iceland shelf in 5 different areas. I hope everybody can see the difference in color, but we have the southeast, northeast, northeast, and south. Here is just a map showing all the stations that were sampling over these 4 years. When we had the stage outside of these main 5 areas, they were allocated in the closest area. Some of my results here. We have the density and distribution of larvae over the 4 years. The year is referred on the top above of each map. So the black symbol represents when we had the larvae present. The red one is when the larvae were absent. And the size of the symbol represents the density of larvae. So increase as the density of larvae increase. As we can see, we found a difference on the larvae density over the years. Most larvae were collected in 2018 and 2019, and most of the larvae, as we can see on the figures, were collected in the western and south areas of Iceland. We apply a GAN model using position, temperature, and chlorophyll. And what we found was that in cold waters, we found more larvae compared to warm waters, but the optimum temperature was around 6 degrees. In terms of chlorophyll, we saw a weak but a positive effect on larvae density, but chlorophyll wasn't not significantly different in 2018 to 2020. Here is just a size distribution. For those that are not familiar with this violin plot, the length shows the length distribution, and the width shows the amount of larvae that were collected. So basically what we can see here, that there were difference on larvae size among the years, but we also found difference between the size, between the areas in all years. And large larvae were found in the northeast, north, and east. And also we can compare, for example, in 2017, the larvae size distribution was more uniform in all the areas compared to the other years. Another important information is that most of the larvae composition were based on small larvae. So larvae is smaller than 20 millimeters. And from 2018 to 2020, most of the larvae recorded in the east were really small, around 10 millimeters, indicated that there are probably new hatch larvae there. To conclude, we did find some difference over the years on the larvae density. The south and west areas are still the main spawning grounds, but the western areas are also used as a spawning ground based on the small size of the larvae. According to previous report, the larvae there, they don't show big contribution for the stock size. And the optimum temperature was around 6 degrees, which can be some influence for the drift pattern and the growth rate. I also can mention that this difference in temperature is related to the difference of the water masses that we find here in Iceland, when we have more in the north and western part, cold waters, and in the south we had warm waters. That's everything I have to show. Thank you. Thank you, Tasha. We have some time for questions.
Thank you, Tasha. Jonas from Hafró. I was wondering about the, interesting results, the kind of the larvae found up north, for example, in Eyjafjörður. Yeah. At least in 1 year, there was quite high abundance in that region, and it was maybe not reflected in earlier talks, about the shift in spawning in the northern part of Iceland. Mm-hmm. And there was, I saw on some of the slides in your previous talks that there was some fishing activity up in the north in recent years. I'm just wondering, the magnitude of this, in relation to the overall kind of abundance of larvae and maybe the importance of the spawning up in the north. Those larvae composition was in different sizes, so there were small larvae that probably were hatched there, and some large that probably already moved to nursing areas. But also, according to the previous literature, they said that it's not a big contribution for the stock. They are spawning there in the north and the east, but they don't contribute much for the stock size. So, but this increase, I can't explain. It also can be related for the adult late spawner coming and spawning the area, which was shown on the previous presentation. Thanks, Tasha, for a good presentation. I was just, because, I know that there's a lot of data to be worked out. Yes. Can you tell us a little bit what next? Yes, next steps. Yeah, we also using trace element analyze. We are collecting all the otoliths for the larvae, and we are doing the trace analyze to try to distinguish the spawning grounds in these 5 areas. The samples are now under analyze. We are also collect otolith for daily growth, so we can compare the difference in growth between the areas and also between the years. And we can see if the temperature, for example, is affected the growth rate of capelin. So these are the next steps. We also have some samples that we're collecting in August, and hope that we can compare how much, if they are late spawners or just some larvae that is growing very slowly. One more question? Yes, thank you, Tasha, for a nice presentation. I was just curious about do you know something about the pattern before, or has this never been done before within Icelandic waters? Similar, like this interannual change in the larvae density, because there was somebody working at Hafró before on looking at these larvae distributions. I was just curious, do you have information about how this pattern might have been before 2017? If I'm not wrong, there was one report in Icelandic. Yeah. I didn't have much time to read because I have to translate everything. Okay. But it was collected in 2007, something like that. Yeah. And before that, then it's just what Anna has published in around 2002, but then is August samples. Last question. Is there a space for one comment? Also, I want to mention that in the past we also had what we call O-group surveys, where we were able to get a series of distribution and abundance of O-group capelin, but we quit that surveys in 2003, which was actually, as you have seen in the talks here, key time in changes. So it is a kind of shame that we didn't continue that series, but then we got distributions of capelin, but they were not as shallow as this one. And as you can see on the graph there, that we
we moved the sampling in 2018. We started a trial in 2017 and we moved the sampling to shallower waters in 2018 and afterwards. Thank you. Thank you, Tasja. Ég ætla að kynna þig. Næsti kynnir hann Tómas Árnason. Hann ætlar að fjalla erindi hans ber nefna loðnu rannsóknir í tilraunaeldisstöð Hafrannsóknastofnunar í Grindavík og á ensku Cultivation of Capelin in the Aquaculture Research Station in Grindavík. Gjör svo vel, Tómas. Og við byrjar bara. Bara svona. Hvað músin? Varstu bara, nei. Starta þessu bara hana. Já, ég ætla að fjalla loðnu rannsóknir sem hafa farið fram í tilraunastöð Hafrannsóknastofnunar undanfarin 3 ár. Ég ætla bara að fara í grófum dráttum yfir það hvernig okkur tókst að ala loðnu frá hrogni upp í fullorðinsstærð í eldisumhverfi og bara svona yfir höfuð að hver við erum að standa í þessu. En til að byrja með bara, þá rétt staðsendingu stöðvarinnar, tilraunaeldisstöðvarinnar. Hún í rétt fyrir utan Grindavík, inn í þessum litla rauða ramma þarna og nágranni okkar þá samherji með sitt bleikjueldi. Við höfum verið að fást við ýmiss konar rannsóknir síðan stöðum á stofnun 1988. Þetta fjölmargar tegundir í rauninni og meginparturinn okkar rannsóknum hefur rauninni falist í rannsóknum sem tengjast fiskeldi. En núna svona undanförnum árum þá höfum við að vera að leiða hugann meira rannsóknum, grunnrannsóknum á öðrum fiskitegundum, þá ekki endilega í sambandi við fiskeldi, bara eitthvað sem hægt að yfirfara á náttúruna og svoleiðis. Þetta byrjaði árið 2021, þá höfðum við samband við áhöfnina á Víkingi AK og spurðum þá hvort þau væru tilbúnir að safna fyrir okkur hrognum og reyna að frjóka borð og koma til okkar. Og þeir voru bara meir en til í það og við sendum leiðbeiningar hvernig ætti að gera þetta og þeim tókst að frjóka alveg 10-20 hrogn bara í fyrstu tilraun sem síðan við tókum við þeim og fórum með í tilraunastöðina. Við tókum þessi hrogn og settum þau yfir botnin á 3600 lítra kerjum og höfðum hitann við 7 gráður stabílan allan tíman og þá klöktust hrognin 25 dögum eftir frjókun. Þarna ef þið sjáið horfum vel á myndina þá sjáið þið eina lirfuna klekjast út þarna og svona litu þær út fljótlega eftir klakk. Fyrsta fóðrið sem við völdum fyrir loðnuna var hjóldýr. Þetta eru hlýsjávar svifdýr í þessu tilfelli. Við vorum að rækta þessi hjóldýr í stöðin okkar. Þetta voru notum 2 stærðir, smáhjóldýr og stórhjóldýr. Stóru hjóldýrin eru alltaf notuð fyrir þorskeldi og virka bara vel þar. En við komumst fljótt að því að loðnan hún er of kjaftsmá fyrir þessi stóru hjóldýr. Þannig að við þurftum að nota þessi smærri tegundina. Og þarna sjáum við loðnu lirfu í smásjá. Þetta meltingavegurinn og hann alveg tróðfullur af hjóldýrum. Þannig að þetta virkaði mjög vel. Og þarna afturendin á meltingaveginum og þarna eru fullt af hjóldýrum. Það sem meira þau voru lifandi aftur í. Og í rauninni fóru lifandi út, inn og út og það bara varði fyrstu vikurnar. Þetta var fyrstu vikurnar þannig. Og við skildum í rauninni ekki hvernig loðnan gat vaxið þó hún var ekki að melta fæðuna. Og þegar við skoðum það betur í smásjá, þá sjáum við meltingaveginn. Þarna hjóldýr inn í meltingaveginum og svona þarmahreyfingarnar, kom svona bylgjur og þegar hjóldýri lendir á milli þarmaveggjanna þá kreistist innihaldi úr hjóldýrunum og inn í meltingaveginn á loðnunni. Þannig að loðnan eiginlega svolítið að stela fæðunni úr hjóldýrunum.
Allavega við teljum að það sé þannig sem að loðnan nær einhverju næring út úr þessu. Já, eins og ég segi þá vorum við að nota hjóldýr og það var fyrstu 45 dagana og svo færðum við ykkur yfir í Artemíu sem bara lifandi bráð sem ræktum líka í tilraunastöðinni og hún bara töluvert stærri og þarna sjáum við vídeó af loðnu éta Artemíu. Sjáum við bara að það svona appelsínugul rák á loðnunni, þetta bara Artemían inn í meltingaveginum. Þægilegt að vinna með loðnunni með það að gera, maður sér alltaf hvað hún að éta. Hún svo glær og það bara mjög lengi. Svo færður ykkur yfir í þurrfóður og það var bara mjög þægilegt. Hún var fljót að átta sig á því hvernig á að éta þurrfóður og svo þarna bara svona glefsur úr eldinu hjá okkur. September 2022 og svo við höfum rauninni alið loðnu í 3 ár, þannig að við erum búin að gera þetta 3 svar, við með 2021, 2022 og 2023 árgang. Og þarna stutt vídeó af loðnutorfu í 30.000 lítra kari. Það myndi ekki svona torfur í litlum kerfum, en þegar það konur í stórkör þá verður þetta ansi flott. Megin verkefnið í kringum loðnuna svona frá 2021 hefur bara verið einfallega að fylgjast með vexti hennar. Við bara erum að reyna átt okkur á því hvað við erum með í höndunum, hvernig loðna vex undir þessum aðstæðum sem við bjóðum upp á. Þannig að við höfum verið að gera reglulega mælingar á loðnu sem var alin við 7 gráður frá klaki eða fullorðinsstærð. Það sýnir ykkur aðeins vöxtin á henni. Þetta semst bara vöxturinn fyrsta árið og eins og sjáum þá hann nánast alveg línulegur og 0,36 mm á dag út fyrsta árið sem gerir það að verkum að hún nær þessari þröskuldstærð fyrir kynþroska bara 1 árs undir þessum kringumstæðum sem 2 árum á undan íslenskri loðnu í villtri náttúru. Þannig að við fórum bara fljótlega að kreista hrogn og svil og fara að reyna að frjóka bara eftir að hún var 1 árs og rauninni þarna minnir að það hafi verið bara vorið 2022 þá tókst okkur að loka hringnum sem sagt. Við frjókuðum hrogn og klöktum út lirfum úr okkar eigin eldislóðnu. Þannig að þá erum við búin að ná öllu lífsferlinu og við teljum það að þessi áfangi opni alls konar möguleika grunnrannsóknum í loðnu í tilrauna eldisstöð. Þannig að við erum bara mjög ánægð með þetta. Þetta samanburður á vexti villtra loðnu og eldislóðnu. Þið sjáu það þarna að eldislóðnan beinalínan og punktalínan þá villta loðnan. Eldislóðnan náttúrulega vex miklu hraðar framan af en hámarksstærðin á þessum villtu og eldislóðnu þetta bara sama hámarksstærðin sem bara mjög gott. Tilraunir sem við höfum verið að gera aðrar. Við höfum verið að skoða áhrif hitastigs á klaktíma með okkar eigin hrognum sem við söfnum. Og svo höfum við verið að gera eina tilraun þar sem við ólum loðnu lirfur við 12 gráður og alveg upp í fullorðinsstærð. Þetta náttúrulega mjög hár hiti fyrir loðnu. Við sjáum það að hún þrífst mjög vel við 12 gráður. Blæs ekkert og nös við þetta en hún myndar ekki kynnkirtla. Þannig að hitastigið hefur mikil áhrif á það væntanlega hvort hún geti myndað eðlileg hrogn. Og það kannski eitthvað sem við þurfum að skoða betur. Hvaða hitaþröskuldar eru í gangi með loðnuna? Getur hún myndað kynnkirtla eða eðlilega kynnkirtla við 7 gráður eða 5 gráður? Hvar liggja mörkin? Þetta eitthvað sem við getum gert í stöðunni okkar. Og svo hefur við líka verið að kanna áhrif hitastigs á vöxt loðnulirfa. Við ætlum að kortleggja það betur, vita hvar kjörhitastigi liggur, yfir alls konar aldursstærðir, hvernig það breytist með aldri og slíkt. Og á komandi árum þá höfum við áhuga á því að gera rannsóknir á áhrifum hitastigs og sýrustigs, súrnun og hlýnun sjávar á þroskun loðnulirfa. Og við erum búin að setja upp aðstöðu til að gera það. Kannski vantar eitthvað fjármagn til þess að fara í svona stærri tilraunir í þessum samhengi, en við erum bara að leita að því. Þá bara lokum, hvernig loðna sem tilraunadýr? Það einn stór kostur við loðnu og hún hefur afskaplega stuttan lífaldur. Ef maður að vinna með þorsk og er að skoða kannski áhrif umhverfisþátta og lirfustigi og hvernig það mótar
vöxturinn út æviskeiðið, þá tekur það kannski 10-20 ár. Loðnunni 1-2 ár. Þannig að það er rosa þægilegt. En gallinn við loðnuna er að hún er alveg hrikalega viðkvæm við allra meðhöndlun. Við getum ekki háfað hana milli kerja með svona mjúkum háum, flutt hana nokkra metra og niður kar, kannski 10-30% afföll, bara við þessa einföldu meðhöndlun. Og sko við erum reyna svona átt okkur á því hvað drepur hana og hvað ekki. Við erum að mæla hana núna sko í vatni, ofan í grunnu vatni, svo hún fari aldrei upp á yfirborðið, það hjálpar til. En smá loðna, hún drefst við ótrúlegustu hluti, bara það veiða hana í fötu og hella hana í svona rólega yfir í annan kar, það drepur hana líka. Þannig að við erum svona aðeins að reyna að kortleggja það og maður spyr sig svona með veiðafæri hvað áhrif þau hafa á loðnu. Ég ætla ekkert að fullyrða neitt það, en ég held við þurfum að rannsaka þetta eitthvað betur. Reyna að kortleggja hvað hún þolir, hvað ekki. Það væri alveg verðugt verkefni. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Tómas. Tíma fyrir spurningar. Margar spurningar. Takk, Tómas, fyrir frábæran fyrirlestur. Mjög áhugavert að sjá hvað það er að gera hana og greinilega búin að gera fullt. Mér langar bara að spyrja, eru þið alltaf að vinna með þessi hrogn sem við fengum frá Víkingi 2020, eða er það 21, eða er það að ná í nýtt og nýtt út í náttúruna, eða er þetta bara út frá þessu eina? Við erum búin að gera þetta núna 21, 22 og 23 og við erum með 3 árganga í stöðinni núna. Já, þannig þið náðu alltaf í fersk hrogn hverju ári út í náttúruna. Já, það er betra, við höfum verið að safna hrognum okkur ein fiski. Það er dálítið erfitt, kannski vegna þess að við ölum alltaf við 7 gráður, mögulega verða sko, kynnkirtlan ekki, gæðin á þeim ekki eins góð. Við náum að frjókast frekar illa hjá okkur. En það er eitthvað sem við þurfum að skoða betur. Takk fyrir. Hæ, heyrðu. Takk fyrir skemmtilega fyrirlestur, mjög áhugavert. Er loðnueldi bara framtíðin? Já, ekki til og bara fara að ala út í sjó. Það getur fólk farið að slaka á aðeins vanandi laxinn. En ég ætlaði bara að spyrja lífunin á eggjum. Ég var þú veist, þú sagði þið væri búin að loka hringnum núna og þau hefði verið að kreista eggin. Hvernig tókst að frjóvga og hver var lífunin á eggjunum? Hvað kom mikið af seiðum úr eggjunum? Þetta var bara mjög skemmtilegt að vita það. Þetta er ekkert svo auðvelt. Við höfum ekki fengið loðnu til að hrygna í kerjunum okkar. Við þurfum að skapa réttar aðstöður með ljóslötu og svoleiðis. Þannig að við höfum verið að kreista hrognin úr hrygnum sem við teljum að séu tilbúna til þess og finna þá hænga sem er ekkert mál, bara að kreista svilin yfir og frjóka svona eins og við gerum með aðra tegundir. En frjókunar hlutfalli er afskaplega lágt hjá okkur. Og það gæti stafað af of hái hitastigi til dæmis. En þetta er eitthvað sem við þurfum að vinna með. Það er eftir að skoða betur. Einhverja fleiri spurningar? Birkir hérna Hafró, takk fyrir þetta. Er algengt að loðna sé í eldi með svona góðum árangri? Nei, þetta er í fyrsta skipti í heiminum sem að það hefur gert. Takk fyrir. Við hefum ekki gert þetta. Já, það er enginn gert þetta áður. Sæll Tómas, takk. Frábært. Stutt spurninga því að þú ert alltaf að tala 7 gráðunar og það sé of heitt. Er auðvelt fyrir okkur að fara neðar en 7 gráður? Hvernig eru aðstæðuna? Við erum í kælivél, við getum gert það á smáum skala sko, og búið til alveg svona árstíðasveiflu, fara á kannski 1 gráðu upp í og fram yfir 7, þú veist. Við getum að lækka hitann. Fleiri? Ég ætla að fá að skjóta eina. Tómas, finnst þú nefnir að loðna sé svona viðkvæm þegar þú ert að færa hana á milli. Og ég langar bara að vita, hvernig sérðu fyrir þér einhverja rannsókn sem myndi skoða áhrif veiðarfæra á loðnu til þess? Þetta er góð spurning, og þetta er ekkert auðvelt að gera þetta. Nei. En ég vil svona svolítið bara vita hvað er að drepa hana, sko, þú veist.
gerir bara tilraun þar sem hann stressar hana til dæmis, fer bara í vöðlur og hleypur á eftir henni í kari í einhvern tíma og sjá hvort að það bara hreinlega drepa hana. Þú veist, stundum að veiðimaðurinn maður setur henni í fötu og geymir fötuna kannski í 10 mínútur og á þeim tíma hann að synda sko, og svo allt í henni bara, hann bara komin á bakið og leggst og bara gefst upp í fötunni sko. Og af hverju það stress? Það er ekki hnjask, ég hef ekki trúið því. En það er kannski alltaf að skjóta að sko að loðna, kynþroska loðna, við höfum verið að taka kynþroska hænga og kreista og sleppa út í karið aftur og þeir virðast þola það og hrygnunar einhverju leyti líka. Þegar fiskurinn er orðinn fullvaxinn og komin nálægt kynþroska og svona okkar tilfinninga þar sé fiskurinn sé þolnari við ýmsum þá sko. Lirfurnar eru alveg fáránlega viðkvæmar. Mjög óvært. Takk kærlega fyrir. Já. Má ég sjá, þannig er það. Já, næstur á málundaskrá er Kristinn Guðnason með seinasta erindi í þessari málstofu og hann fyrirlesturinn ber nafnið Lagrangísk aðferð við rakningu á ögnum til greiningar á loðnu hrygningaratburðum. Á ensku ber það nafnið Lagrangian Particle Tracking Approach to Detecting Capelin Spawning Jets. Kristinn, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir góða kynningu. Já, ég ætla að fjalla hérna aðferð til þess að greina loðnu hrygningaratburði. En fyrst ætla ég að segja frá nýliðun er háð breytilegum sjávarstöðum þar sem lirfur reka frá hrygningarstöðum til hentugra uppeldisstöða með misgóðum árangri. Frá fyrsti áratug þessar aldar hefur dreifing á bæði ungloðnu og fullloðnu loðnu verið vestar en áður. Þetta var hugsanlega afleiðing af breytingum bæði á staðsetningu hrygningar og rekleiðum sem stuðlaði að auknum tengslum til uppeldissvæða á landgrunni við Austur-Grænland. Nýleg rannsókn sýnir einmitt að rek vestur til Grænlands er mjög háð hrygningarstað. En já, erfitt reynist reynilega að greina breytingar á hrygningarstaðsetningu því loðna hrygnir við botn og því snúið að meta hvort hrygning hafi átt sér stað. Já, í rannsókn á umhverfi hrygningasvæða loðnu suður á Íslandi mældist botnhiti 5-7 gráður og dýpi, gerð botnlags og straumskilyrði töldust vera mikilvægir þættir við val á hrygningastöðum. Eflasýni með hrygnandi loðnu geta hins vegar gefið okkur hugmyndum útbreiðslu hrygningaratburða. Eflasýni með hrygnandi loðnu hér sýnd á mismunandi svæðum fyrir tímabil 93-2002 vinstra megin og 2003-2022 hægra megin. Hlutfall hrygnandi loðnu af heildarafla innan hvers tímabils er ofarlega vinstra megin á hvorri mynd. Dreifing á hrygnandi loðnu sem byggir á greiningum á kynþroskastigi úr aflasýnum sýnir tilfærslu til vesturs á hrygningasvæðinu. Mest var af hrygnandi loðnu fyrir sunnan lands fram til ársins 2003. Eftir 2003 dró úr hlutfalli hrygnandi fiska fyrir sunnan en það hlutfall jókst hins vegar vestan til. Einnig fannst eitthvað af hrygnandi loðnu fyrir norðan. Þetta bendir til breytinga á megin hrygningasvæðum stofnsins með aukinni hrygningu fyrir vestan fyrst og fremst. Út frá þessum gögnum séð. En já,
yfir sama tímabil, hér er botnhiti í mars árin sko 93 til 2019 á íslenska landgrunnum samkvæmt sjávarstraumslíkani Viking 20. Sýndur er meðalhiti með lituðum ferli á samt gráu öryggisbili fyrir mismunandi svæði, norðvestur, suðvestur, norður og suður. Brotin lárétt lína sýnir meðalhita alls tímabilsins. Athugið mismunandi hitastigsbil á uppslunásum. Marka má að hitin er að meðaltali hærri eftir 2003 en þá má sjá fleiri ár yfir láréttu línunni. Og til að ákvarða uppruna loðnulyfja þá það hvar þær klöktust út voru lyfjur hermdar sem agnir með Lagrange agnarrakningsaðferð. Til þess var stuðst við hugbúnaðinn Parcells. Hermannir notuðust einnig við straumagögn úr sjávarstraumslíkanu Viking 20. Lirfur eru hermdar sem agnir sem eru látin reka í öfuga straumstefnu frá sýnatökustað. Ferill hermdra lirfuagna er reiknaður aftur á bak þar til aldri 0 er náð og klakstaður því ákvarðaður. Notaðar voru stöðvar frá maí 2018 við norður- og vesturströndina þar sem mikið finnst af loðnulirfum til þess að sannreyna aðferðina. Líffræðilega breytur voru einnig notaðar aldur lirfuagnanna var áætlað út frá lengd loðnulirfa til þess að hægt væri að innleiða aðferð til að rekja hermdar agnir tilbaka. Við höfum alveg í huga að nota aldurslesningar sem hafa verið gerðar líka, en svona til bráðabirgða þá byrjum við á aldursdreifingu út frá lengd. Samband hitastigs og klaktíma var ákvarðað með gögnum úr klakrannsókn sem gerð var í aðstöðu Hafrannsóknastofnunar í Grindag. Með ákvörðun á botnhita nálægt tilgreindum klakstöðum og sambandinu milli hitastigs og klaktíma var svo hægt að áætla tíma milli hrygningar og klaks. Með áætluðum aldri og klaktíma var svo hægt að reikna tíma hrygningar. En hérna sjáum við rakninganiðurstöður á loðnulirfum sem safnað var einmitt fyrir norðan og fyrir vestan árið 2018. Söfnunarstöðvar eru sýndar hér sem svartir punktar. Áætlaður upphafsstaður hverrar agnar er í mismundi lit eftir sýnatökustað og hér er önnur framsetning á sömu niðurstöðum. Þetta er þéttleiki áætlaðra klak- og hrygningarstaða sem gefur til kynna dreifingu hrygningar og klakatburða. Rautt þýðir hár, þéttleiki og blár lágur. Meira en 99% metna klak- og hrygningarstaða falla innan 150 metra dýptarlínu. Eins og maður vonaðist til. Og hér má sjá tíðnidreifingu áætlaðs klaks og hrygningar eftir dagsetningu. Niðurstöður benda til þess að hrygning hafi að mestu átt sér stað seinni hluta mars og klakið í lok apríl. 5% lirfanna klöktust út innan við einum sólarhring frá því að sýni voru tekin samkvæmt matinu. Það er flókið að kortleggja hrygningaratburði loðnustofnsins en afturrakningsaðferðin sem hér var kynnt áætlar hrygningar stað og tíma út frá staðsetningu og aldri veittra loðnulirfa. Hitaskilyrði hrygningar norðvestan við land urðu hagstæðri en áður ef gert ráð fyrir að botnhiti nálægt 5-7 gráður henti betur.
Aftur á móti fór meðalbotn hiti fyrir sunnan land yfir 7 gráður í nokkur ár eftir 2003. Á svæði þar sem veiðar á hrygnandi loðnu virðist hafa dregist saman. Tilfærsla á veiðum á loðnu sem komin var á hrygningu eftir 2003 fer saman við aukin botnhita sem búast mætti við að slík tilfærsla myndi leiða til breytinga á tengingum milli hrygningar og uppeldisstöða þar sem rekmynstur mjög næmt fyrir hrygningarstað. Svo aukin hrygning fyrir vestan og norðan land sem átti sér stað á fyrsta áratug 21. aldar hefur því haft áhrif á rekleiðir loðnulyfja sem og möguleika þeirra á að komast af. En já, voru einhverjar spurningar? Takk fyrir þetta, Kristín. Spurningar? Já, leipur. Takk fyrir fyrirlesturinn. Ég var bara forvitin, hvernig talar þetta saman við niðurstöðunar hennar Tassíu? Ertu að vinna þá þétt með Tassíu varðandi, er hægt að kvarða líkanið einhvern veginn út frá því hvernig hennar niðurstöður voru eða bara... Jú, akkurat. Aldurslesturinn fyrst og fremst kæmi beint inn í þetta, en við byrjuðum á að nota aldurslengdarsamband til þess að byrja með. Áður en aldurslesningin var full kláruð þá gripum við til þess ráðs, en síðan einmitt verður mjög forvitnilegt að bera saman þær niðurstöður hversu miklu munar. Jónas fyrst. Já, takk fyrir, mjög áhugavert. Ég velti fyrir mér þú sýnir þarna að hrygning á sér stað þarna í seinni hluta mars og ég bara velti eftir árið 2018 hvernig það rýmaði við, eða ekki, miðja mars, hvernig það rýmaði við bara veiðarnar á þessum tíma, hvernig menn, hvort að veiðarnar, hvernig þeim var hætt og bara svona hvernig það er aflatabækur bara. Já, góð spurning. Við erum það er ég hef ekki skoðað ennþá, en einmitt, það er eitt af því sem við myndum vilja skoða til að sannreyna betur líka niðurstöðuna einmitt. Já, en á hreinlega eftir að skoða fyrir það ár. En svona almennt séð þá passar það svona nokkuð veginn í mars. Það er svona gróflega séð hugmyndin okkar hvenær mesta hrygningin á sér stað. Já, takk kærlega fyrir góðan fyrirlestur, Kristín. Þetta er mjög áhugavert og opnar auðsjálega mikla möguleika fyrir rannsóknir til framtíðar. En þú talaðir að við eftir að bæta aldurs ákvörðunum inn þannig líkanið og slíkt, nota raunverulegan aldur á lirfunum sem mun þá kannski gefa okkur nákvæmari mat á hrygningarstöðum og slíkt. En ég er að velta einu fyrir mér, nú ertu að nota Viking 20 model, nú erum við að reyna að þróa romslíkan, nýtt hafræðilíkan við Ísland. Sérðu eitthvað möguleika á að það gæti gefið okkur betri niðurstöðu, nákvæmari niðurstöðu, af því að það upplausnin í því er nú meiri og með tildi dýptar og slíkt. Algjörlega. Eins og ég sé þá er þetta framtíðin. Það er með aukinni reiknigetu þá er hægt að auka upplausn í þessum sjástraumslíkanum sem svona strangt tiltekið á að leiða til betri niðurstöðuna. Það er ekki alveg þetta er ekki alveg svo sjálfgefið af því að það fer alveg heilmikil vinna í að kvarða þessi líkan. Til dæmis í grófari líkan en þetta var búið að gera ráð fyrir ákveðna mekaník blöndun sem var svona rétt kvörðuð fyrir þá upplausn
með aukin upplausn kannski ekki jafn mikil þörf á að útfæra blönduna með þeim hætti sem gert var áður, heldur reynilega gert ráð fyrir að með aukin upplausn þá bara gerist það í raun og sjálf sér út frá undirliggjandi stærðfræðijöfnum, en þá aðrir þættir sem þarf að huga að við kvörðunina og þannig, svo það heilmikil vinna sem þarf að leggja í það áður en að verður fullkomið, það verður náttúrulega aldrei fullkomið, en jú, það svona, já, straumarnir verða betur lýstir með hærri upplausn, betur líkunum. Flott, já, ein spurning, Klara. Takk fyrir áhugaverðan fyrirlestur, Klara heiti Hafrannsóknastofnunar. Ég bara að velta fyrir mig með þetta Lagrange aðferð. Þetta virðist vera lofa mjög góðu og ég er að velta fyrir mér frekari notkun, hún möguleg fyrir einhvern sem þekkir ekki líkanið nógu vel í fyrsta lagi og öðru lagi, hvernig sérðu möguleikana að nota þetta fyrir aðra tegundir, svo ég leyfi mér að nefna aðra tegundir á loðnu ráðstefnu. Takk fyrir. Já, góð spurning. Uppálega langaði mig hreinlega bara búa til líkan af loðnugöngunni hreinlega þegar hún var fullorðin. En þá náttúrulega hún sko að synda. Það sem við erum að fást við hér í raun og veru einfaldasta verkefnið sem maður getur hugsað sér, maður getur leyft sér að álykta að þau séu bara að berast með straum. Kannski ekki alveg svo einfalt sko, ég meina það ýmislegt að gerast, en en já, þú veist, með ungstigið á öðrum tegundum þá klárlega hægt að fara sömu leið, en já, ég vildi bara líka nefna að þegar maður færi í sko eldra vaxtastig þá þarf maður aðeins að huga að sko hvernig hún syndir og annað slíkt. Frábært, ég þakka þér kærlega fyrir, Kristín, og þar með þessari málstofu lokið og ég held höfum við tíma 2 mínútur til þess að standa upp eða förum við beint yfir í næstu málstofu? Beint í næstu og það hann Kristín sem mun kynna hana. Nú ætlum við að fjalla fæðuvistfræði og hún Hildur Pétursdóttir ætlar að kynna erindi sitt fæða loðnu á nýrri fæðuslóð, á ensku Feeding Ecology of Capelin at the New Feeding Grounds. Gjör svo vel, Hildur. Takk fyrir. Góðan daginn. Markmið þessar rannsóknar var að skoða fæðuvistfræði loðnu á nýjum fæðu- og uppelduslóðum við Austur-Grænlands, bæði á hausti og norður af Íslandi að vetri til og bera síðan þessar niðurstöður saman við það sem við vitum fæðu loðnu á eldri fæðuslóðum. Ég fer hans í bakgrunnin, það voru gerðar 2 rannsóknir á eldri fæðuslóðum. Þorsteinn Sigurðsson og Ólafur Ásteinsson skoðuðu fæðu loðnu 1989, bæði haust og vetur. Þið sjá það vinstra megin. Ólafur Ásteinsson og Ástur Gíslason skoðuðu hins vegar 93 og 94 fæðu loðnu yfir sumartíman og að vetri til. Og þetta í rauninni eina rannsóknin sem að sýnir fæðu loðnu yfir aðal fæðu tímabilið, sumarið. Það hérna miðju, norður og í Íslandshafi. Og í þessari rannsókn
sem var frá 2018 til 2021, skoðum við fæðu loðnu á fæðuslóðum nýjum við Austur-Grænlands og ég setti þarna rauðan hring utan gömlu fæðuslóðurnar. Nú til að rannsaka fæðu loðnu þá völdum við 10 loðnur á hverju stöð, svona handahófskenndri aðferð og skoðum maga og vefjasýni. Fæðan, hún var greind til tegunda og þurrkuð og vegin. Og fyrir hverja stöð þá var reiknað svona meðaltal af vísitölu, partial fullness index, og það var gert til að geta borið saman magn bráðar af loðnu af mismunandi stærð. Og síðan lögðum við saman þessar vísitölu PFI fyrir hverja bráð í hverju maga til að fá þyngd í hverju maga. Og ég ætla bara að nota það í framhaldinu. Vöðvasýni voru síðan greind til að fá stöðuga samsetningu af köfnunarefni en það endurspegla fæði yfir lengri tíma. Og til að rannsaka fæðuframboð loðnunnar þá setnum við dýrasvifi, bæði niður á 50 metra og 200 metra og við notum þessa VAF-P2 háfa og síðan borð þá stærða flokkuðum við sýnin. Við vorum með 1000 mikrometra sikti og það sem fór í gegnum siktið, sem sagt minni en 1000 mikrometrar, það voru aðalega smávaxnari svifdýr eins og ungstir rauðótt og pólóttu, sem sagt litlar krabbaflær. Það sem satt eftir á siktinu stærri en 1000 mikrometrar og aðalega tiltölulega stóra krabbaflær eins og eldri rauðótt og pólótta og einnig stærri dýrasvifshópar eins og marflær, ljósáttur og pílormar og við flokkuðum þá frá og þurrkuðu og vigtuðu til að fá hugmynd dreifingu stærri dýrasvifshópa líka. Nú þá er niðurstöðuna fæðuframboð loðnu. Loðnan að éta dýrasvif og ég setti inn nokkrar myndir til að kynna fyrir ykkur þessa helstu hópa. Það eru krabbaflær, ljósáttur, marflær og pílormar og til vinstri mynd bara til að sýna ykkur stærðarmunin sem að krabbaflærnar eru miklu minni en hinnir hóparnir. Sjá hérna ljósáttur með stóra svarta augað og svo krabbaflær í kring. Og hér sjáum við lífmassa dýrasvifs á 50 til 200 metrum að hausti 2018 til 2021 og lífmassin í rauninni að endurspegla það framboð sem að loðnan hefur, fæðuframboð. Og skalinn á myndunum, fjólublátt það er minnst og þetta fer upp í rautt, sjá þetta hægra megin það er mest. Og efstu myndirnar, það sína heildarlífmassan. Myndirnar fyrir miðju að endurspegla smærri krabbaflær og neðstu myndirnar stærri krabbaflær. Og við sjáum að lífmassi dýrasvifs hann hærri 2018 og 19 heldur en 2020 og 2021 og við erum með meira stærri krabbaflóm á þessum tíma rannsóknarsvæðinu heldur en minni. Og hér eru hóparnir sem við flokkum úr, stærri dýrasvifshópar. Efstu myndirnar ljósáttur, miðmyndir marflær og neðstu pílormar. Og við erum að finna ljósáttu á öllu svæðinu. Og við sjáum þarna 2018 þá voru mestmegnis með austurströnd Grænlands. En marflær og pílormar hins vegar eru algengar á norðurhluta svæðisins. Og þá förum við í fæðu loðnu. Við skoðum magainnihald loðnunar. Og hér eru niðurstöður frá haustinu 2018. Þyngd fæðu í loðnumögum eru myndin vinstra megin, en hægra megin hlutfall fæðuhópa í mögunum og það þessi fæðuhópar sem kynnti fyrir okkur áðan. Krabbaflær eru grálitar, ljósáttur rauðar, marflær grænar og pílormar bláir. Og ef við skoðum myndina hérna til vinstri, þá sjáum við það mikil fæða í mögunum og hún mest í mögunum við austurströnd Grænlands. En krabbaflær og ljósáttur, þessi gráu og rauðu litir, eru mikilvægir fæðuhópar á þessu tímabili. En við sjáum líka marflær eru í mögunum á norðurhlutunum. Hér ferum við yfir í 2020. Það minna fæðu og ljósáttur mest áberandi, rauði liturinn, þó við sjáum að krabbaflær og marflær eru einnig á svæðinu, í maganum. Svo þetta 2021, pínu misvísandi mynd, þar sem við erum bara með
niðurstöður á norðurhlutanum en við söfnum alveg niðurittir. Það bara eftir að greina suðurhlutan. En hér sjáum við alltaf þessi niðurstöð þar sem krabbaflæðir eru mest áberandi og þetta allt stóra loðnur norður frá. Og ljósátur, það einnig mikilvægar og við sjáum líka marflær á þessum norðurhluta og mjög lítið magn í mögunum. Hérna erum við að skoða þessi ár saman. Á þessu tímabili á haustin þá 77-99% maga sem inniheldur fæðu og þetta svipað hlutfall og Ástór og Ólafur sáu 93 og 94 yfir sumatíman sem aðal fæðutíminn. Þannig að þetta mjög hátt hlutfall sem við erum að sjá með fæðu í maga. Og við sjáum líka að þyngd fæðu og fæðuframboð, meðindirna sem sýndi ykkur áðan, voru mun hærri 2018 heldur en 2020 og 2021. En þéttleiki, það var mikið þéttleiki í loðnu árin 2020 og 2021 og það gæti hafa valdið þessu auknu afráni á dýrasvifi og skýrt minni fæðu í mögunum þessi seinni ár. Hér hlutfall fæðuhópa að hausti og öll þessi ár það eru krabbaflæðir og ljósátur uppistaða fæðunar en við erum að sjá það að mikilvægi þessa hópa mjög mismunandi milli ára og ásamt upplýsingum frambúð fæðu það styður það að loðnan tækifæri sinni hvað varðar fæðu. Hún að éta bara það sem á hverju sæði á hverjum tíma. Og þetta svipað og Ólafur og Ástór sáu á eldra fæðuslóðuna á sumri til að loðnan sé tækifæri sinni en þau tvö sumur samt voru krabbaflæðir langt mikilvægasta fæðan, minnstu dýrin. Hér eru komin í vetrarniðurstöður 2018 og 2019. Efri myndirnar að sýna þyngd fæðu og neðri myndirnar hlutfall fæðuhópa í mögunum. En þessi 2 ár þá voru 60-64% maga sem inniheldur fæðu en aðeins 80% maga inniheldur fæðu í rannsóknina Þorsteins og Ólafs 89. Þannig að það gríðarlega mikið munur hérna á. Það verðum að sjá mikið meiri loðnu vera að éta. Og krabbaflæðir og ljósátur, það eru enn áberandi en aðrir hópar að koma sterkar inn hérna vetri til heldur en haustin. Þessi mynd sýnir vægi mismunandi dýrasvifshópa eftir fæðu, loðnu og haustin. Við skiptum hérna í lengdarhópa minni en 14 cm og stærri en 14 cm en loðna verður kynþroska 14 cm. Og hlutfall stærri bráðar, hún eykst með stærð. Krabbaflærnar, þessar litlu, eru mikilvægir í fæðu minni loðnu og mikilvægi ljósátu, hún jókst hjá stærri loðnu. Og hærra gildi á köfnunarefnissamsætum, stærri loðnu, það að styðja þetta og svona samsætugildi endurspegla fæðunám undanfarnar vikur og jafnvel mánuði. Þannig við erum að sjá það til lengri tíma. Þetta einnig í samræmi við eldri rannsóknir við Ísland og einnig rannsóknir á öðrum loðnustofnum eins og í Barentshafi og Nýfundnaland og kanadíska heimskautasvæðið. Og í lokin samantekt. Loðnan var að éta á þessum árstíma þar sem það var stórt hlutfall maga með fæðu að hausti og að vetri. Og það var hlutfallslega fleiri magar inniheldur fæðu að vetri til þessarar rannsókn heldur en eldri rannsóknum. Og það munar bara talsvert miklu. Dýrasvifshóparnir, krabbaflæðir og ljósátur reyndust uppistaða fæðu á haustin og endurspegla það lífmassa dýrasvifs á svæðinu. En mikilvægi þessara fæðuhópa var mismunandi á milli ára. Loðnan tækifæri sinni þegar kemur að fæðu og að éta það sem bara á hverju svæði á hverjum tíma. Hlutfall stærri bráðar eykst með stærri loðnunar. Og bæði fæðuframboð og þyngd fæðu í mögum voru meiri haustið 2018 samanborið við 2020 og 2021, sérstaklega 2021. Og þéttleiki loðnuna var aftur á móti meiri seinni árin sem gæti valdið auknu afráni á dýrasvifasvæðinu sem gæti skýrt minni fæðu á þessum árum 20 og 21
og þar að leiðandi verra líkamlega ástandi loðnunnar á þeim árum. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Voru einhverjar spurningar? Takk Hildur, mjög flott. Ég að velta fyrir mér hérna með þetta háa hlutfall af loðnu með fæðu hérna vetri til. Allt annað en 89. Getur eitthvað sagt hérna ástand átustofna 89 versus núna? Það hlýri sjóa allir jöfnu, þýr það eitthvað? Eða? Sko við eigum ekki neinar upplýsingar það að vetri til og við erum ekki það sem við eigum langtíma rannsóknir af átu að vori úr vorleiðangrum. Þar erum við ekki að sjá breytingu á magni yfir sumarið en þetta samt mjög merkilegt. Það greinilega eitthvað það hún virðist að hafa aðgang á meiri fæðu. Það alveg greinilegt. Og eins og þið voru að sýna þá botnhitinn náttúrulega meiri núna heldur var. Það gæti þýtt eitthvað. En þetta var mjög áhugavert að skoða betur. Já, Höskuldur og Hafró, þetta dæmi að hún liggi í einhverju veislu fyrir norðan, skýrir þetta þá niður það að hún kemur sér ekki almennilega á stað í rigningagöngurnar? Veistu, ég var búin að láta mig detta það í hug, en það er ekki allir hrifnir þeirri hugmynd. Auðvitað gæti það, ég veit það ekki. Kannski tengt þessu, hver var aldursamstendingin? Var hún svipuð milli þessa tímabila? Já, veitir Loðna, hún var frá 7,5 cm upp í 23-4 cm. Á báðum árunum, eða 89? Já, þessum 3 árum. Nei, hann 89, komlu góð. 89, já, hún var svipuð, eða sko, þeir voru með yngri Loðnu líka, en samsetningin það sem ég er meða við, það er svipað. Mér langar að spyrja eitt kannski að lokum. Maður hefur fengið að fljóta með í þessa túra í september og maður hefur eitthvað tilfinningu fyrir að sé eitthvað mikið að vera fyrir utan Skorspísund þannig að Loðna sé mögulega að leita í eitthvað en eru kannski einhver ákveðin straumskilyrði sem gæti útskýrt dreifingu sem fyrir finnst í? Já, algjörlega. Við höfum séð það að til dæmis kaldsjávategundir eins og ég sýndaðan marflær og pílormar, þær eru meira á norðursvæðinu og það skiptir máli náttúrulega hversu mikið straumurinn, hversu mikið fer inn úr bara norður Íshafinu að berast. Til dæmis marflær ekki að hrygna við norðurströndina heldur þetta berast. Þannig að það skiptir alveg greinilega máli. Takk fyrir. Já, takk. Já, ég ætla að kynna næst á sviði hana Vörsjusing. Hún ætlar að fjalla dreifingu loðnu í mismunandi sjókerfum við Austur-Grænlands á fæðutíma að haustlægi. Á ensku Capelin distribution in East Greenland water masses during the feeding periods. Take it away. Hi again. Thanks, Christine. So we know Capelin migration routes are presumed to rely on ocean currents and hence a combination of water masses in their habitat. But little is known about the vertical distribution of capelin
with respect to these oceanic features in the current feeding location in autumn. So during our autumn surveys, we collected a series of CTD samples in the whole survey area. But for this study, we are just analyzing a subset of it. So we took 2 hydrographic sections at 70 and 72 latitude. These are sections that we sort of sampled in all those 4 years. So I'm using data from 2019 to 2022, we should say, from autumn survey. And in black are the hydrographic sections, and in red are the CTD stations. And so CTDs were deployed down to 500 meters, so we have measurements of temperature and salinity. And the sampling was variable over the years, so in the eastern end, some of the transects were not covered in some of the years. Sorry, some of the stations were not covered. So we started off by doing plotting some vertical profiles of temperature and salinity by year. So there is a lot to take in on this plot, and I'll try to explain it step by step. So on the left is temperature, right salinity, and by years 2019 to 2022. And so here you can visualize this as the East Greenland shelf on the left, going outward. So the x-axis represents distance from shore. And I'm just going to start my pointer here, if I can. Okay, doesn't matter. Can you see my... But the mound that you see in the picture, it represents the shelf. And because the sampling was variable, so the distance is not really comparable. So the shelf of East Greenland is not expanding. This is just a plotting artifact. And on the y-axis is depth, 0 to 500 meters. And temperature is ranging from 4 to less than 1, or less than -1. And salinity from 35.2 to 34. And, so you can see the colors on this vertical plot to identify areas of warm, you can identify warm and cold features. And on this, we overlaid Capelin distribution. So green is the low values of Capelin, yellow is medium, and orange is high. And if we look at this now, then we see that Capelin is distributed across different temperature and salinity gradients. And in 2019, we saw there wasn't a lot of Capelin, but in 2021, there is a big year class coming in. So there's lots of little dots on the plot. Then we use the temperature and salinity values to assign water masses in the area. So this is a typical temperature salinity diagram. Salinity on the x-axis, potential temperature on the y, and the density values are the dashed gray lines. And we see from this that there are 2 main water masses in the area. And so AW is the Atlantic origin water, which is warmer and with a higher salinity. And PSW is the polar surface water, which has a cold and warm component. And overlaid on this are the Capelin acoustic values, or NASC, in the plot, which are the pink triangles. And we can see that Capelin are present in both water masses, but they are sort of denser in the Atlantic water and more scattered in the polar surface water. And this is 70. This is for all years combined at 70 latitude. And we saw similar patterns for the 72, so I'm not going to show that plot. And we know from our last presentation that Capelin is actively feeding around this time. So we took a subset of krill observations from our acoustic data, and we compared the spatial overlap between Capelin and krill.
And here in this plot, capelin is pink and krill is green. And we have our water masses here. And we see there's a good spatial overlap, as we would expect. And we saw similar patterns for 2020. And because the krill data were limited, we plotted this for the whole survey area. And it was not ample to just look at the transects, even though some patterns were similar along these hydrographic sections as well. So apart from actively feeding, we know capelin also has a diurnal vertical migration behavior, which means that during the night, they are more in the upper water column, and during the day, they go down. So here in this plot, we see weighted mean depth of capelin on the y-axis and hour of day on the x. And daylight hours were defined as being 8 a.m. to 9 p.m. around this time of the year at that location. And so this clearly shows us that they do this movement where they go down during the day and up. And in red is the movement of krill. And we see there is a nice correspondence between the two. So there is indications that the capelin is following its prey when it's going up and down in the water column. And now if we go back to our vertical profile that we were looking at in the beginning, then we can also identify these features from this plot. So here on top are, in black triangles, are the CTD stations. And it shows the hour of the day when the CTDs were taken. And we see that, on the left, it represents the daytime before 6 p.m. And we see the fishes further down in the water column. And then sort of rises up at night and is going back down. I'm looking at, yeah. And this is an example from 70 latitude in 2022. And also, you can see this red, envelope of warm water along 100 to 300 meters. And this is a feature of the Atlantic origin water. And we see that, capelin is present in that water mass, perhaps during the day, and more in the polar surface water at night. So during the day, they are usually found in tighter schools, and at night, they are more scattered when they're moving up in the water column. So we see that capelin moves across water masses quite seamlessly. And this could be because of their innate diurnal vertical migration behavior. But they're also closely following the prey. There's ample food in the area. We know both Atlantic water and polar surface water are rich in zooplankton. But there are other factors at play, like predator avoidance. We know there's a high abundance of whales in this area in the recent years. This is just based on descriptive analysis, and we would like to then go further and try to do, some statistical analysis with these data, and perhaps look at more hydrographic sections and see what patterns come. And we also have data from Eros, which was the other vessel sampling in this southern part of Greenland during the autumn survey. So we would add that time series to see how capelin behaves in the water masses in that area, because we know in the northern part, it's usually the mature component of the stock, and then the southern part is the juveniles. But by looking at all these spatial links between predator, prey, and environment, we gain a good ecosystem perspective, which is very valuable. Thank you. Questions? Thank you. Very nice presentation. Yeah. Any questions?
Thanks, Vasha. Very good. I'm just wondering, you showed us the different water masses there. The Atlantic water on the shelf edge more, and on the shelf more the polar water. I guess the flow is more or less in the same direction, southwards. Yes. But can you tell us anything about the current speed? Is that different in these water masses? Does that impact? I know you probably don't have measurements. We don't have measurements of, we didn't do any ADCP measurements in the area, so we can't really estimate the speed of the current. But we could look at other studies that have, estimated these values. That could impact the dial variation and going through masses. So hence the new ADCP in the new vessel would be very useful. Yes, agree. Yeah, I asked for the word because, it's a new instrument that's installed on Odni. And EROS data would be very interesting. And the Tarajok is the new Greenlandic vessel. This is equipped with the same ADCP as Odni got this summer. So that will be, I'm hoping that will be a useful addition. And the Þróun, will also be equipped in the same way. So big opportunities there. I have one question, Vasha. Maybe it's maybe it's a stupid question, but I will just ask. So the diurnal variation, when we are measuring the cabling, and at given time of day, it's at surface layers, and we are measuring the cabling, from the bottom of the boat. And how does that, could we be missing cabling, from the really subsurface waters, at that time, maybe not during the spawning migration, but during the feeding migration, because I guess, it can be, in really shallow waters. Yeah. I'm guessing, I don't know. No, this has been pointed out before. And it is, I guess our acoustic specialists would be more in a position to answer that properly, but it can have an effect on the acoustics if the fish comes quite far up in the water column at night, let's say. But I don't know if there have been any studies done to actually measure how much this affects, the biomass estimate. I think there was a really interesting comment from Hjalmar way back when they were testing stuff out, I suppose, and something like, it's almost impossible to find capelin. But this was in a different time of year. But it was an interesting. Well, thank you. I think we have time for one more question, maybe. Okay. Well, if there are no more questions, I will maybe comment on this. That yes, that's true. During the night, schools can be very close to surface, and we see it sometimes that they are close to our echo sounders, and there is a possibility that we are missing capelin that is close to the surface, but we don't have estimates of that. But as Marcia mentioned, we are aware of it, and it's something that would be interesting to look into in these conditions. How much of capelin is above our vision with our accents. Thanks. Thank you. Yeah, thanks very much, Vasha. Yes, Hildur, there should be one more talk now before we go to lunch. It's a different topic. Já, þá hefum við næstu málstofu, við náum einu fyrirlisti fyrir hádegismat og klárum hana síðan eftir hádegismat. Þessi málstofa heitir Tengsl afræningja og bráðar
Og hann Höskuldur Björnsson ætlar að ríða vaðið með fyrirlestur sinni mikilvægi loðnu í fæði þorsks á íslenska landgrunninni. Cabling for cod. Gjör svo vel. Og það múum við sjá. Hvað genda þegar? Eitthvað ekki hér og Já. Svo. Nei. Þetta er ekki... Nú menn, jú. Já, ok. Var eitthvað hingað? Höskuldur. Jú. Það var bara hérna. Já, góðan daginn. Ég sný núna hlutunum svolítið við. Nú er ég aðeins að horfa hverjir er að éta loðnu, en ég mun nú samt kannski ekki tala mikið magn loðnu sem er étið, heldur hvað þorskurinn segir okkur útbreiðslu loðnu. Þetta er jú eintegunda veiðarfæri. Ég er svolítið mikið að horfa á röllin og loðna situr ekki mikið eftir í veiðarfærunum þar, en við getum séð það sem er í mögum fiska, og ég fyrst og fremst horfa á þorska því að við eigum langmest lengstu tímaraðinar af þorski. Nú loðna hefur, þetta er svona dæmigerður magi. Þetta er nú mikið melt, þetta er úr marsrallinu. Nú, loðna hefur oft verið talað ansi mikilvæg fæðutegund. Ég ætla aðeins að byrja á að fara yfir þetta. Þetta er nú gamlar tölur frá því fyrir 2002 og þetta er birt þarna í grein árið 2002 og við sjáum þarna að botnfiskar þeir botnfiskar sem þarna eru taldir eru að metnir éta 1250.000 tonna loðnu. Og svo eru eitthvað voðalega háar tölur fyrir hvalina og það er nú mjög lítið yfirleitt á bakvið þær. En þetta er svona, allavega það er umtalsverð afránsgeta hjá hvölunum ef það komast í loðnuna. Nú þetta, og svo þarna sjáum við að meðalafli er 1.000.000 tonn, þannig að hugsanlega er meðal framleiðsla loðnu með þetta 4 milljónir tonna og sem er sennilega miklu meira heldur en ef við sleppum hvalahlutnum sem við vitum, þá er framleiðsla loðnu þarna miklu meira en hún er líklega í dag. Nú ég ætla að horfa á svona frá þorskin, ég horfi svolítið á bara það sem við fáum í stofnmælingunum okkar. Það er annars vegar að hausti, þið sjáuð að á haustin er farið yfir stærra svæði heldur en vorin, en þið sjáu líka að grynnra er stöðvanetti mikið gistnara og þetta eru dálítið sömu stöðvar þar á sama svæði. Nú á þessu þið hafið heyrt nokkra fyrirlestra hérna þar sem að er verið að tala að loðnan komi seinna tilbaka eða sé bara við Austur-Grænland og þetta er í október rallið og hvað segir það okkur svona útbreiðslu loðnuna? Þetta eru gögnin síðan 1996. Þetta sýnir magafylli, það er sam og Hildur til dæmis kynnti sem partial fullness index. Þetta er bara magn loðnu í maga sem prósent af þyngd ránfisksins. 1/3 er deilt með 100, það er bara formúla fyrir þyngd ránfisks. Þarna sjáuð þið mjög vel hvernig magnið minnkar. Myndin til vinstri sýnir nú hins vegar öll svæði þar sem loðna hefur fundist. Blái liturinn er bara 0, þar fannst aldrei loðna. En þið sjáuð að skörunin er fyrst og fremst bundin við svona kanta landgrunnsins fyrir norðan og norðvestan og norðaustan. Og kannski, þetta er ekkert stórt svæði, en afránið hjá þorski getur verið töluvert á þessum tíma því að það er jú mjög mikil þéttleiki þorsks í köntunum fyrir norðan, allavega og norðvestan sérstaklega, allavega samkvæmt veiðum.
Það nú því miður galli við þetta haustráð að það ekki bergmálsmæling samhliða. Það myndi bæði hjálpa okkur að skilja hvort loðna væri upp í sjó og hvort þorskur væri upp í sjó. Það var á sínum tíma varað við því að skipstjórar vöruðu við því að vera með aðalrallið á haustin að því að þorskurum væri á svo miklu flakki, lóðréttu flakki. Nú þetta bendir bara til að það var mikið af loðnu þarna 96 og 7. Það voru mældi rétt fyrir norðan landgrunnið einhver vel yfir 1 milljón tonn í nóvember. En það síðan 2004 hefur þetta yfirleitt verið mjög lítið. Ef við skoðum aftur ástandið í mars, þá náttúrulega loðna miklu víðar. Þetta við sáum það hjá Kristni þarna, að þetta svona nokkurn veginn hrygningatími loðnunar. Veiðarnar eru búnar og ef við förum að horfa á þetta, kannski þetta bara mælikvarði á hrygningarstofn loðnu. Markmiðið okkar pínulítið að skilja eftir ákveðið magn af loðnu og það nú mjög fínt að hafa mælikvarða á hvort við séum að skjóta yfir markið eða ekki. Þið sjáu jafnframt að dreifingin mjög misjöfn á milli ára. Sum árin eins og 2003, 2004 og 2005 þá bara vantar loðna á aðal hrygningarstöðurnar. Svo held ég að 2018 Tassja var nú eitthvað með mikið af lirfum fyrir norðan það ár og ég hugsaði skoðu þessa mynd þá sjáu þið að það dálítið mikil hrygning fyrir norðan það ár. Og það svona eitt af því sem getur séð oss. En þetta það náttúrulega ómögulegt að skoða þetta í smáatriðum í svona fyrirlestri. En það svo erum við svona búa til vísitölur út úr þessu. Það svona meðaltalið yfir á gryddi eða yfir alla maðana. Og svo efri sýnir bara meðal magafylli og þið sjáuð að hún yfirleitt mun minni á haustin heldur í mars. Ég gerir tvær vísitölur í mars, annars var fyrir heildarathugunarsvæðið og hins var fyrir hrygningarsvæðið loðnunar. Og eðlilega það hærra fyrir hrygningarsvæðið loðnunar og breytilegar. Það færra oft meiri breytileikja því að það smarra svæði. En svo spurningin, þetta mælikvarði á hrygningarstofn loðnu? Og neðri myndin þar bæti ég við, það tekið út haustrallu og bæti við hrygningarstofni loðnu. Og eins og hann metin og það gífurlega óvissa í mat á hrygningarstofni. Það nýbúið að veiða upp stóran hluta af stofnunum sem magnar óvissu í mælingum. En eftir sem áður þá sjáið að það alveg þokkalegt samband milli vísitölna á magnloðnu og metins hrygningarstofns. Ég nú ekki að segja, og þessi frávikinn og náðshyggja, það eiginlega meiri breytileiki í hrygningarstofnum, einmitt út af því að matið á honum mjög óvisst. Nú þetta segir okkur þennan tíma, segir okkur þann tíma sem við höfum verið að skoða. Við sjáum að loðnan það minnkandi loðna á haustin, en það svona nokkurn megin sambar. Við erum með aflareglur þar sem við reynum að skilja tiltekið magn eftir og við sjáum að það ekki að sjá að það sé neitt að minnka magn loðnu og jafnvel aðeins aukast, en það nýja aflareglan kannski heldur varkárari. Nú ef við hins vegar við höfum verið að nú vantar okkur hvað að gerast í hinum mánuðum og það auðvitað stóra vandamáli að við viljum búa til einhvers konar afránsmat hjá þorski og þá létum við safna fyrir okkur á Páli Pálssyni frá 2001 til 2017 og bara eiginlega á hverjum degi sem þau voru á veiðum og þið sjáuð að það loðna þarna í flestum mánuðum og þetta hefur verið svolítið þekkt að það alltaf loðna þarna út af Vestfjörðum og þá þetta mest og hún þá mest þarna í djúpslóðartónum, halanum og þar eins og þið sjáuð á kortinu þarna. Nú samantekt, gögn úr SMH sýna minnkandi loðnumagn í þorskmóðum, svona í samræmi við það sem annars staðar hefur komið fram að
loðna það minna loðna á landgrunninu. Þetta getur verið stofnstærð eða sem sagt eitthvað, eða bara dreifing. Og loðna í SMB getur verið mælikvarði á hrygningarstofnloðnu. Nú, fæðusýni benda til þess að það loðna á Vestfjarðamiðum mest allt árið. Nú, við höfum metið afrán meira en eða stærð loðnustofnsins og það þarf að átta sig á þessu ósamræmi. Takk fyrir. Takk fyrir Höskuldur. Mjög áhugavert hvernig þetta nota þorsk sem veiðarfæri. En einhverju spurningar? Ja, takk Höskuldur. Flott erindi. Þú sagðir hann eitt sem ég aðeins hugsi yfir. Þú sagðir því miður erum við ekki með bergmálsmælingar með samhliða stofnmælingunum okkar. Er það ekki hægt? Er það eitthvað sem við ættum að gera? Sko, það talið að skipta ekki miklu máli í Marsrallinu. Við sem tókum Sigga með okkur þegar Árni Friðriksson var nýr. Þá tókum við Sigga með okkur á Vestfjarðamið í 2 röll og hann sá ekki neitt. Það var sko ekki punkt. En það var líka, en skipstjórnir höfðu reynda að vara við því að þeir völdu Marsa því að fiskurinn var bara til friðs og við botn þann mánuð. En ég nú meira að tala á haustin þar sem getur verið loðna sem sagt mjög nálægt landgrunnu og að vera ekki með, og þorskur þá væntanlega, ef hann að éta loðnu þá hann upp í sjó að einhverju leyti og þá að vera ekki með bergmálsmælingar í þeim mánuði. Þetta hefði átt að gera þetta frá upphafi, en það hafa alltaf verið sko blandaðir inn togarar líka sem hafa ekki græjur í þetta og núna er í rauninni þetta fjármagna með kvóta þannig að það ekkert hægt að gera þetta. Það ekki rannsóknarskip í þessum leiðangri. Þetta gert í Noregi í hverju einustu stofnmælingu. Fleiri spurningar? Já, komið tíma mat. Það matarhlé til 1 og höldum áfram. Anna, veistu hvernig? Þú setur hann bara í standi og þá slöknar á. Ok, það ég. Bara svo einu. Það skiptir hálfkvæmna snýr. Ég veit ekki hvort það að rúla það ekki annars yfir þess að svo dæmi. Já, einmitt. Slökt á hljónum hann, við fáum. Gestir utan að koma til, það matur í boði hérna.
Hello. Yes. Velkomin aftur. Nú ætlum við að halda áfram með málstofunum tengsl afræninga bráðar og Chris Pamplóm ætlar að byrja og ræðum loðnu og hnísu, tengsl bráðar og afræninga á Íslandsmiðum. Á ensku Capeland and Harbor Prey-Predator Relationship in Icelandic Waters. Gjör svo vel, Chris. Yeah, thank you very much. So welcome. I hope you had a nice lunch and that you're not too sleepy. I have a tendency to be after lunch talks, I don't know why. So we have been starting already to speak about capelin and relation to predators with a little bit the talk of husky just before this one. There is one animal that we don't really often consider when we are speaking about capelin, and that's harbor porpoise. But you will see, and I will try to convince you that this species of marine mammals is actually quite a very big consumer of capelin. So just a very short descriptions, and I'm not going to go too far in capelin because I think that now you are all capelin biologists with all the talks of this morning. But so on the upper part you have a harbor porpoise, or Nisa in Icelandic, and it's a small mammal that is 1.5 to 1.7 meters, about 70 kilos. It's one of the smallest one. It can live up to 24 years, and you can see in the upper parts the dark area of the maps is actually its distribution. It's quite a coastal species. It mainly stays on the continental shelf of the different countries where it is found. And I guess that I don't have to say too much about capelin. It's a pelagic fish, you all know that. It can live up to 3-4 years, and it can grow up to 20 centimeters. And you also have the distribution, non-distribution of capelin across the North Atlantic and other areas. And you can see that, as you can expect for a prey and a predator, the distribution already are indicating that they are overlapping quite a lot. So it's not really surprising that harbor porpoise is a predator of capelin. But we have been knowing that for a while in Icelandic waters, and the first study that has been done was done by Sigurjónsson and Wikingsson in 1997, where they actually estimate the rate of consumptions of fish by harbor porpoise per year, and they estimated that it was about 48,000 tons of fish that harbor porpoise was eating in Icelandic waters. And hence, because of those numbers that were really high, they thought it was mainly pelagic fish. They look at bycaught animals that were captured in March, April, from the year 1991 to 1997, and they did the analysis, stomach content analysis of more than 1,000 individuals, and believe me, this is not an easy task. But what they see, if we look at frequency of occurrence with different species, so you have the first histogram here is capelin, sandhill, gadoids, ratfish, herring, and cephalopods. And the histogram is actually telling you how many stomach contain those different species on the 1,000 they were actually looking at. And you can see, oops, yeah. You can see that capelin is actually one of the most important species for harbor porpoise. They almost found capelin in every single stomach they analyzed. And the next thing they did is that they looked at number and weights. So the y-axis here is number and weights of the species. And you again have capelin, sandhill, gadoids, and redfish. And you can see again that in terms of numbers and weight, capelin was the most important species for harbor porpoise. But as you see in these slides there, I'm going to highlight just one thing. It's this. This was actually 30 years ago. And as you know, since this morning, during these periods, actually capelin changed distribution a little bit during its feeding migration, and then the abundance of the stocks also decreased quite a lot. So we were interested to know if harbor porpoise, despite those changes, were still consuming quite a lot of capelin or not. So what we did a little bit before 2022, because this study was published in 2022, and you see that there are lots of names there. It was a very big collaborative project. And we don't have our, well, yes, we do have our international collaborators here too. So we went into looking for
what we call stable isotope ratios. So that's isotope ratio of nitrogens and carbons that you have in the prey and in the predators. And the reason why you can use this is that there is a very strong correlation between the isotope signals that you have in the predators and in the prey. So you don't really have to do stomach content analysis. You can just do isotopes, and then you can detect what the species is still eating in the waters. So we did that, and we had for that, unfortunately, very few samples we could analyze. So we had, at the beginning of the study, 44 of them. 10 were collected between 1992 and 1998, and 33 were collected between 2011 and 2019. You can see them on the maps. That's the location of the 29s that we analyzed, not 44, because out of 44, only 29 gave us results, and that's a small number, but it was still indicative. And we have been doing that on samples also collected in March, April, where we think that harbor porpoise is mainly consuming capelin. And the first thing we tested, because we had sex, we had different years, and we had different length of harbor porpoise, is that could we detect differences? So you have the carbon isotope results here, and you have the nitrogen isotope results here. And what I'm trying to show you is that we try to analyze the sex of the harbor porpoise, the year of collection, and the length of harbor porpoise had an effect on the isotope signal we were detecting, and we didn't find anything, which means that the isotope ratios are not changing by sex, year, and length of the harbor porpoise with the data we had. And the next thing we did was to actually try to estimate what the isotope ratio were giving us. What was the best model which we used, which was a Bayesian mixing model estimates, and we tried to find out, based on the isotope ratios of the prey and the predator, which species was the most consumed by the harbor porpoise. And again, like in the old days with the stomach contents, then we see that, capelin ratio is really close to 1, which means that, capelin is actually the main prey for harbor porpoise at this period in March, April. And then you can see that gadoids, which were addock and cods, and then sun eel are contributing just a little. So we were really interested by those results, but we were just like, okay, so we did a stomach content analysis in 1990s, and we did an isotope analysis in the 2022, more or less. And we decided to actually restart studying harbor porpoise capelin relationships a little bit more. So last year in December, and many people were happy in the house, you probably smelled it, we actually did necropsy of harbor porpoise quite a lot, the well team. And what we have been finding is exactly what you have here. It's a stomach content of a Nisa, of a harbor porpoise. So you can see we were trying to play to reconstruct the fish. It's not so easy. The stomach is just like that, and everything is packed inside. So what we do, and which is more easy, or easier in English, correct English, it's that we are looking at hard structure that we can find in the stomach, the otoliths. And based on this, you can actually identify the species, because each species are more or less different size and different shape of otoliths. So I guess that the capelin specialists recognize capelin on the side. And then here you have 2 other type of otoliths that we found, and I think that, if I'm correct, this is haddock. But this is still ongoing, and we are working on it. But what we see is that most of the otoliths and the fish shape that we are finding in the stomach of harbor porpoise nowadays are still capelin for most of them. And we have very few other otoliths that we have to check for the species. So I'm almost finished, and it's just that now in terms of conclusion, so I try to make a summary of everything that we've been doing on harbor porpoise and capelin together, and as you saw, it's almost 30 years of study. And during those 30 years, as I said, you have a change in capelin distribution during the feeding time and the abundance of the fish. But still, harbor porpoise seems to quite appreciate capelin. It's still eating quite a lot of capelin. It's more than 90% of the prey that we're finding in the stomach contents, and then the isotopes are actually telling us the same thing. Now, there is one thing that we need to check out, is that did this induce a change in distribution of harbor porpoise? Because if the capelin has moved distribution, is the harbor porpoise following it? And what I forgot to say is that those harbor porpoise have been sampled just by bycatch, and that we actually do see a change in distribution in the bycatch of harbor porpoise. So it's possible that the harbor porpoise is actually following the capelin.
And just to finish, now in the future, we are still going to do that. We are still going to study stomach contents and also stable isotope on the same individuals because we haven't been doing that on same individuals. Yeah, thank you very much. Thank you, Chris. Some questions? Siggi? Thanks, Chris. Just a quick question. You are talking about cabling here, but is there a signal in the sandil data? These 2 periods and stuff like that. You should maybe check out. Yeah, so what... Is it in the paper that I have not read? No. But I mean, what Gisli did in the past in the stomach contents, they were actually showing that in other periods, sunhill was the main species for Haboipopus, like July, August, for example, then Haboipopus was switching to sunhill. It was more at equilibrium, like 50-50, you know. Okay. And I think in the otoliths that we have not that many, but we have maybe 1 or 2 sunhills otoliths there. I think I need to check the otoliths. I have lots of image of otoliths, so I need to check them. Yeah. Well, thank you, Chris. Just one curiosity: you get them as a bycatch in what fisheries? Lumpsucker, lumpfish. Okay. Some more questions? Birgir? Thank you, Chris. Very interesting. The stable isotopes, how long back do you think they are telling us the beating? Because I noticed that this is in March, April, when we have abundance of cable on the shelf areas, shallow areas, and all the samples are from shallow areas. Yeah. How long back does it give us? So I think, there was a paper published last year on metabolic rates of Haboipopus. It's a very dynamic fish. It's a bit like mackerel, marine mammal, sorry. I used to work on fish. But it's swimming very fast, and the metabolic rate is quite fast for this fish, and the stomach is quite small too. So according to what they published, I think it was 2 years ago, it will correspond to between 1 week and 1 month. So Haboipopus assimilates the isotope quite quickly, compared to other organisms. I think, for example, 6 months. Yeah. Some other questions? Okay, I have one. I saw in the old studies by Gisli and et al. That like cephalopods and the redfish were important. Did you try that in the mixing models? No, we didn't try that. No. We only took, I mean, you can increase the size of the samples for the isotope also. But I mean, we didn't push it too much because we only had 29 individuals that responded out of the 44. Yeah. But we have thousands in store, so we just need, to find money to do more. Yeah, they could be underestimated, like, for example, cephalopods. Yeah, exactly. Right. Yeah. Okay, thank you. Yeah, you're welcome. Next one is Anna Heiða Ólafsdóttir. Hún ætlar að kynna samband útbreiðslu hvala og loðnu við Austur-Grænland á hausti. Whale abundance in relation to capelin abundance in East Greenland waters in autumn. Gjör svo vel, Anna. Takk fyrir það, Heldur. Við þurftum því að skipta einu tölvu, þannig það smá stundur að koma minni tölvu í gang. Vonandi tekur ekki langan tíma. Þetta er ákveð það sem enginn vill lendi í. En þetta kemur. Chris ætti að vera einn upp að skemmta okkur á meðan því hann ollu þessu vandræðum að þurfa að vera með sér tölvu einn uppi. Já, þetta er að lifna við. Það eru þá bara að finna rétta fyrirlesturinn. Sjá. Hérna kemur þetta. Þá er bara síðasta skrefið að setja þetta í. Þá er þetta komið. Ég sést að kynna niðurstöður af rannsóknum sem Guðjón og félagar eru að gera á sambandi á milli hvala og loðnu, útbreiðslu þeirra og mögulegs afráns.
En eins og margir hafa kannski munið eftir oft þegar loðnuvertíðin að byrja hérna í janúar, að þá kom alltaf þessar stóru fyrirsagnir í blöðin, hvalirnir að éta loðnun okkar. Þeir að éta allt og mikið og svo framvegis. Þannig að þess vegna var farið í þetta verkefni að reyna að skilja hvað eru hvalirnir að éta mikið og hvaða hvalategundir að éta loðnuna. En eins og þeir eru búin að heyra oft í dag að þá loðna náttúrulega lykiltegund í vistkerfinu. Af því svo Höskuldur sagði okkur þá eru botnfiskarnir éta fullt af henni og svo eru hvalirnir líka éta fullt af henni. En þrátt fyrir þetta vitum við ennþá tiltölulega lítið sambandi á milli hvala og loðnu. Og þannig kemur það aftur, þegar það talað fyrirsagnar í fjölmiðlunum á loðnuvertíðinni, þá oft sérstaklega talað hnúfubak. Það svona þessu tegund sem mikið talað og það áherslan í þessu verkefni sem ég að kynna í dag, einmitt á hnúfubak, ásamt hinu tegundunum. En það sem gerir hnúfubakin áhugaverðan líka það að fjöldi hnúfubaks í hafinu hefur aukist mjög mikið síðust áratugina. Og svo líka annað eins og búið að segja svo oft í dag að útbreiðsla loðnunnar breyttist. Hún fór frá Íslandi yfir til Grænlands og við vitum mjög lítið hvali þar við Austur-Grænlands. Þannig að markmiðið með þessu var að athuga hvað mikið af hvölum á haustin þegar loðnan í fæðunámi við Austur-Grænlands. Og það sem var gert, það var í haustleiðangri Hafrannsóknastofnunar í hausti 2017-18 og þetta var líka gert í samvinnu við grænlensku stofnunina sem líka með skip í þessum leiðangri, þannig að það var líka hvaltalning á grænlensku skipunum. Þannig að það var allt útbreiðslusvæði eftir Austur-Grænlands, þar voru hvalir taldir 2 ár í röð. Og þetta svona hefðbundin hvalaaðferð þar sem fólk úti, fyrir ofan húsið á bátnum og stendur þar og telur hvali í 10 tíma á dag. Hvað segið þið? Brúin, já, þakkaði fyrir, mér vantaði þetta orð. Og það er gaman farið að segja að svona stór hvalatelning verður í öllu norðaustur Atlantshafinu í sumar sem Íslendingar, Grænlendingar, Færeyingar og Norðmenn taka þátt í. Þannig að það verður mjög spennandi að sjá hvað kemur út í því. Og sama tíma hvalarnir eru taldir, það var náttúrulega verið að nota bergmannstækin til að mæla magn loðnu. Og síðan sambandið á milli útbreiðslu loðnu og fjölda hvala metið með því að skoða að öllu svæðinu skipt upp í reiti og í hverjum reit skoða magn loðnu og borið saman við fjölda hvala hverri tegund. Þá förum við í niðurstöðurnar. Eins og þið sjáið, þá var þó nokkuð mikil munur á fjölda hvala á milli ára. Árið 2017 voru bara rétt rúmlega 200 hvalir en svo 2018 voru 1300 hvalir. Þetta mjög áhugavert. Og 7-8 tegundir. Og á báðum þessum árum þá var loðna einungis í 11% reitana sem var siglt í gegnum. Þannig nú ætlum við að skoða útbreiðsluna. Fyrst sjáum við útbreiðslu loðnu. Það eru rauðu flekkirnir bergmálsstyrkur loðnu og gráu línurnar bara leiðangur línur skipsins. Og eins og við sjáum þá mest að loðnaðan í Grænlandssundinu og fyrir norðan það upp á Scoresby eða inn í appelsínugula hringnum. Þetta sjá hann appelsínugula hring svolítið oft. Og næst ætlum við að skoða skíðishvalina, þannig að hvalategundunum átt að skipta upp í skíðishvali og tannhvali. Og hérna erum við með skíðishvalina sem eru þá hnúfubakur og langreiður og hrefna meðal annars og mismunandi litur á doppunum einfaldlega mismunandi tegund. Og ef við bætum bara við appelsínugula hringnum þá mikið af hvölum á sama svæði og mest var á loðnunni í Grænlandssundi og fyrir norðan það. En svona til átt og græðs betur á þessu, það svolítið erfitt að sjá þetta með öllum þessum doppum og mismunandi litum. Þá getum við búið til töflu, kannski ekki það sem mann finnst skemmtilegast, en þannig erum við komið með tegundirna 5, eða 4 og svo ógreinda. Og þið sjáu bara fjöldan af hversu oft þessar tegundir sáust bæði árin. Og svo sjáu þið hinu dálknum, þannig að hlutfall loðnu í loðnureitum. Þá bara sýnir, hvað segirðu? Já. Þá sjáu þið það og þá sjáu þið strax að hnúfubakurinn og hrefnan voru þær 2 tegundir sem voru oftast séðar þar sem var loðna á svæðinu. Og svo þið farið niður langreiðin, þá eru miklu minni tengsl í að langreiður og loðna séu á sama stað. Og ekkert fyrir steypurreiði.
Þannig að þegar við sáum steypurið þá var engin loðna á svæðinu. Og þá, hérna bara komið kort að sem búið taka út þessar 2 tegundir, hrefnu og hnúfubak, sem eru mest á sama stað á loðnan, bara til að sýna það aðeins betur hvernig þær eru á sama stað. Og sjáu þarna litla korti sýnir loðnuna og svo sýnir hitt korti hvalina. Og þið sjáu, það er ekki þannig að það verða að vera loðna til þess að þú getur séð hrefna en hnúfubak. Heldur er það bara, þegar það er loðna þá er mjög algengt að það sé hrefna en hnúfubak og líka á svæðinu. En þú hefur líka svæði eins og þarna sunnar, það sem að er hrefna og hnúfubakur en var ekki mikið að loðnu, það er mjög lítið að loðnu. Og þarna eru appelsínugulu hringirnir, já. Ekki gleyma þeim. Þannig að aðalsvæðið er þarna fyrir norðan. En heyrðu, nú ætlum við að skilja þess við hérna skíðishvalana og fara yfir í tannhvalana. Þetta er svo Chris voru að segja okkur frá áðan frá hnýsunni. Og þarna bara förum við beint í töfluna með niðurstöðunum þar sem sýnir að hnýðingarnir eru mest séðir með loðnunni. Og það er sjaldgæfara að grindhvalur og búrhvalur séu á sama stað og það sem loðnan er. Þannig að, og það er náttúrulega við verum að sýna korti líka. Og það sem er áberandi hérna er það að útbreiðsla tannhvalana er önnur heldur en útbreiðsla skíðishvalana. Þeir eru sunnar og þeir eru á því svæði sem er meira ungloðna heldur en loðna sem eru að vera kynþroska. Hún er meira fyrir norðan. Þannig að það eru svona breytingar þarna sem að þeir Guðjón og félagar eru eftir að fara að rannsaka betur og gera eins konar greiningar á og birta svo. En svona í lokin langar mig að segja frá því að á þessum árum var líka merkt mikið af hnúfubak og rauðastjarnan sýnir hvað hnúfubakunum var merktur í Skjálfanda og þessar litskruðu línur sem liggja þaðan frá er svo hvert hnúfubakandi syndu eftir að voru merktir. Gögnin, alltaf þannig kemur upp í yfirborðið, þá sendir merki í gervitungl, svo fer það bara beint í gagnagrunn á netinu og við getum skoðað það. Og þið getið alveg séð að það er mikið að línumanda fyrir norðan Ísland ákvæmt í mars og apríl, þegar loðnan var þar. Þannig að eins og við væri bara sveimum á svæðinu og éta og svo þegar álega voru þá tókum við strikið suður eftir. Þannig og hérna líka bara samantækta punktarnir að það er mikið samband á milli útbreiðslu loðnu og hvala, sérstaklega hnúfubaks og hrefnu og þessar tegundir eru þekktar fyrir að éta loðna einhverju leyti og merktu hnúfubakarnir þeir sýna að hnúfubakarnir sækja í loðnuslóðna fyrir norðanlandið í mars og apríl og takk fyrir. Takk fyrir, mjög áhugavert. Er einhverju spurningar? Hæ, bara örstutt hvar þessi taugarnar á mig þegar línan fer svona út fyrir myndina. Veist það nokkuð hvar línan endar? Þarna þessi neðsta þarna. Nei, ég veit ekki hvað línan endar, en ég mæli að þú sendir hérna Guðjóni póst og Já, spyrir ég bara geri það. Já. Já, Höskuldur hérna á Hafró, ég var að spá í, nú er miklu færri hrefnur heldur en hnúfubakar í þessu. Það er samt búið að taka, hrefnan er ólíklegri til að sjást, er það ekki? Hún er svona minna áberandi. Er búið að leiðrétta fyrir öllum svoleiðis þáttum í þessum talningum? Ég ætla nú að leiða mér að segja með við hversu langt greiningin er komin, það sé ekki búið að gera það, ég giska á það. Að það sé ekki búið að gera það, en svona langtíma markmiðið með þessu sem ég langar að koma á framfæri og ég gleymdi að segja er að það er náttúrulega langtíma markmiðið þá að geta tekið afrán hvala inn í stofnmati á loðnu eins og núna er afrán botnfiska tekið inn í, þannig það er svona langtíma markmiðið með þessu öllu saman. Og það sem ég er að kynna þetta, sem aðrir er að gera, þá kannski hef ég ekki svörum með mörgum á spurningunum ykkar, en ég mælu sinnilega með því ef þið hefur áhuga að vita meira að senda Guðjóni póst. Hann er þarna nafna hans á fyrstu glærunni. Fleiri spurningar? Þetta er ágætisleið til að stoppa spurningarnar. Þetta er mjög áhugavert og gaman að sjá að þarna virðist vera það sem loðnan er, en loðnan er það sem er oddan er og ljósadan og skíðiskalinn alltaf þekkti fyrir að ég líka mikið af því. Þetta er merkilegt og flókið. Þetta er allt tengt. Þetta er allt tengt.
Takk fyrir. Já. Mér langar bara að nefna, ég held þú að vera ekki minnst á stöðu samsættugreiningarnar sem eru fyrirliggjandi von bráðar. Því að þær munu gefa betri mynd af hvaðan að éta. Við höfum verið að taka vefjasýni á hnúfubak víða, bæði við og Húsavík og fleiri, og niðurstöðurnar því verða mjög spennandi líka í þessu samhengi. Já, þetta alveg rétt hjá okkur, það verða það. Þá, með samsættan, þá getur þú séð hvað hvalurinn var að éta kannski alveg upp í síðasta mánuðin, í staðan fyrir að fá bara svona myndskot að því hvað, já. Og sannar hann að éta hann ekki bara að synda með henni. Akkurat, takk fyrir. Hver stýrir næstu? Höskuldur. Já, næsta sessjón stofnmat og náttúrulega stofnmat og ráðgjöf loðnu byggja afskaplega mikið á því að sjá að hrygningarstofninn sé nægur, kynþroska hluti stofnsins. Nú eitt sem þarf að gera þá að tryggja að kynþroska greiningar séu í lagi og reyndar það fleira sem hangir saman og Sigurvein ætlar að fræða okkur eitthvað þetta. Takk fyrir. Já, sæl aftur. Já, sambróun kynþroska greininga í loðnu var verkefni sem við tókum að okkur fyrir nokkru síðar reyndar. Þetta var alveg í byrjunin á átaksverkefninu sem við ákveðum að ráðast í þetta. En svona, það við þessa tilfærslu hjá loðnunni yfir til Austur-Grænlands, þá var ekki bara að leiðangursvæði breyttist, heldur líka voru leiðangunum flýtt frá október, nóvember fram í september. Aðalega vegna veðurs og ísdreifingar í október og nóvember við Austur-Grænlands. Og við þessa tilfærslu reyndist líka erfiðara að greina hvort að loðnan myndi hrygna eða ekki. Hún var komin styttra á veg í kynþroska sínum. En aðeins kynþroska loðna notuð í stofnmatinu og því mikilvægt að sem minnsta skekkja í ákvörðun á þessum kynþroska. Nú, það sem við gerðum var, við tókum þessar hefðbundnu kynþroska greiningar, sjónrænni aðferð, sem við kallum macroscopic analysis, og þær voru því sannprófaðar með vefjasýnaskoðun, eða microscopic. Og þið sjáðu þessar myndir tvær, þessi neðri, það sýnir mynd það sem að loðna hefur bara verið rist upp og kíkt á kynkirtlana, og fyrir ofan sjáu þið þegar búið að taka vefjasýni og skoða undir viðsjá og sjáu þið frumunar. Og þessi sýnasöfnun fór fram haustin 2015 til 2018 í haustleiðangur. Nú við skoðum betur vefjasýnin og hefðbundnu kynþroskagreininguna. Sjáu þið hlið við hlið fyrstu 4 kynþroskastig loðnunar, en loðna hefur 8 kynþroskastig. En í þessari stúdíu einbeitum við okkur að fyrstu 4, þar sem það langalgengst á hausti. Nú vefjasýnin undirbúin þannig að kynkirtlinn tekinn og hann er steyptur í mót og svo skorið og litaðar frumunar með þessum fjólubláa lit sem þið sjáið, og svo skorið örþunnar sneiðar úr þessu móti og þær eru skoðaðar undir viðsjá. Og þá sjáum við þessar fallegu frumur, eggfrumur hjá hryggnum. Nú, það listað upp nákvæmari greiningar aðferðirnar til þess að greina mismunandi frumur og mismunandi stigi. Ég ætla ekki að fara beint í það, þið getið lesið það sjálf þegar þið áhugað því. Og það sama var náttúrulega gert fyrir hængana, en þar eru mismunandi og þróun sæðismyndandi fruma sem var notað til þess að aðgreina kynþroska.
Nú skoðum niðurstöður sjónarmiðaskoðunar við vefjasýnaskoðunina. Það við sjáum í töflunni vinstra megin. Sjáum við vefjasýnaskoðun kynkirtla frá stig 1 til 4 og á lárétt er það borið sama við sjónarmiðaskoðun kynkirtla og við gefum upp samræmið í prósentum og þið sjáum til dæmis bara í fyrstu línunni samræmi milli fyrsta kynstigs í vefjasýnun og sjónarmiðaskoðun var 86,7% samræmi en það þýðir að það var 13% ósamræmi. Og eins og ég var undar ekki nefnt að kynþroskastig 1 og 2 eru talin ókynþroska fiskur sem mun ekki fara til hrygningar næstkomandi vetur. En kynþroskastig sem eru yfir 3, þau eru það sem við höfum mestan áhuga á í stofnbandinu. Þau munu fara í hrygningagönguna. Þannig að það er þessi kassi sem við höfum mestan áhuga á. Og þar reyndist vera ósamræmi milli greininga á kynþroskastigi. Til dæmis í kynþroskastigi 2 voru 16% vitlaust greindir. Og fyrir kynþroskastig 3 voru það 11,8% af þeim kynkirtlum sem voru vitlaust greindir. Nú ef við tökum alla stúdíun í heild sinni, þá var heildar ósamræmi í kynþroskagreiningum 17% af öllum loðnum. Það er 27 af 156 voru ranglega greindar. Og af þeim þegar við skoðum þetta kynþroska versus ókynþroska, það voru 8 ókynþroska loðnur sagðar kynþroska, 5% af heildinni og 10 kynþroska loðnur voru ranglega greindar sem ókynþroska. En út af þessari greiningu þá leiðir þetta til 1,3% vanmat á fjölda kynþroska loðnu í þessari rannsókn. Nú, tölfærupróf sýndu að það var ekki marktækur munur á þessum hefðbundnu sjónarmiðaskoðun og vefjasýnaskoðun. Nú, býtum við, það vantar myndirnar eru dottnar út. Herðu, það sem við greindum sem sagt við hefðbundna sjónarmiðaskoðun þá ég skipti sem sagt sýnunum upp eftir í lengdaflokka. Það er erfitt að kynna það þegar engin mynd. En það sem sagt ég get gefið ykkur svona niðurstöðunar, helstu niðurstöðunar þótt að sé engin mynd. En það var sem sagt að smærri loðna var oftast rétt metin. En það var sem sagt loðna í lengdaflokki 14 til 15 cm sem að reyndist vera með mesta ósamræmi. Og samlega þessu gerðum við líka svona stúdíu eins og ég kynnti fyrir í dag, svona þar sem við metum lengd við 50% kynþroska fyrir báðar aðferðirnar, bæði hefðbundnu aðferðina og vefjasýnaskoðunina. Og það sýndi fram á að þessi tala L50 var 14,8 í sjónarmiðaskoðuninni og 14,7 í vefjasýnaskoðuninni sem er mjög svipar tölu, þannig að það var engin munur þar. En það undirstrikar að þessi lengdaflokkur 14 til 15 cm er rosalega mikilvægur þegar það verið að greina kynþroska loðnu. Þarna er hún að verða kynþroska. Og þess vegna er mjög mikilvægt að þessi lengdarhópur þarf að sýna varku þegar maður er að greina þennan lengdaflokk. Svo ég takk þetta saman, þá var ekki tölfræðilega marktækur munur á kynþroska mati. En vissulega geta stórir árgangar haft áhrif. Og eins og þið sáu þá var stúdían var frá 2015 til 2018 og þá var ekki inn í árgangurinn árið 2021 sem olli okkur dálítið vandræðum í leiðangurinn, þar sem mjög stór árgangur kom inn í stofninn og það olli dálítið vandræðum í kynþroskagreiningum í leiðangurinn. Nú, erfiðasti og mikilvægasti lengdahópurinn var 14 til 15 cm og mælti með að þessi varðveitt vefjasýni úr
þessum lengdarhópi í framtíðarleiðangrum Hafrannsóknastofnunar. Takk fyrir mig. Spurningar? Og þið getið örugglega kíkt á útgáfuna sem eru á vefnum. Þar örugglega myndina ríflega þar. Takk Sigurvin. Bara velta fyrir mér, sko 14,7, 14,8. Fengjum við betra mat á stærð veiðistofns eða hrygningarstofns með því að nota kött við þessa lengd heldur en að nota gögnin eins og þú koma úr sjónrænumati almennt. Er það sem þú varst að segja? Nei, það er ekki það sem ég er að mæla með. Þú veist að tala þessa knife edge approach sem eins og ég sýndi í fyrirlestum í morgun, þá þessi tala L50 mjög breytilega milli ára. Og ef við myndum nota ég ætti að meina að reikna hann út og nota hann alltaf innan ársins. Það getur verið mjög góð lausn í raun og veru. En hún alltaf byggir á kynþroska greiningunum. Það sem þú segir mér að ég þarf að fara á YouTube og skoða fyrirlestur hjá þér í morgun. Takk. Það hefði hægt að mæta. Erum langar að skjóta inn einni spurningu. Þetta er alltaf challenge hjá okkur að greina kynþroskan. Heldur að sé einhverja aðrar leiðir heldur en við erum að nota sem að getur hjálpað okkur? Hormónamælingar eða eitthvað svona? Já, náttúrulega, í raun og veru langt best að nota bara vefjasýnaskoðunina fyrir allar greiningar. En hún er mjög tímafrek og kostnaðarsöm, þannig að það er ekki raunhæft að nota hana alltaf. Hormónagreiningar væri mjög áhugavert. Ég hef ekki séð neitt það til þess að greina kynþroska í fiskum, en það væri mjög áhugavert að skoða það. Ég var að spá í árgangurinn 2021. Af hverju heldur að hafa verið sérstaklega erfitt að greina kynþroskan þar? Hvað var það? Ég held að það hafi verið út af þéttleikabundnum áhrifum sem hafa hægt á kynþroska fisksins. Eins og við sáum í lengdagögnunum í morgun, þá þegar það kom inn stór árgangur þá lækkaði meðallengdin á fiskunum þessi ár. Það hefur bara hægt á þroskun kynningarilla. Takk. Kannski ég skjóti inn líka að við sáum einmitt í þessum árgangi að hann góður partur af hann kom inn sem 4 ára. Hann senkaði kynþroskanum það mikið. Komið núna. Já, næst ætlar Teresa að fjalla áhrif lóðréttsfars og líffræðilegra þátt á endurvarpsstöðu loðnu. Það má segja að í dag höfum við tækifæri til að meta endurvarpsstöðu loðnu mun betri en við gátum fyrir nokkrum árum út af tækniframförum og þetta verður í þessum bransa að teljast $1 milljón spurningin. Í gang. It's rather slow. Come in. Hi, everyone. Thank you for the nice introduction, Husky. I would like to say this is a very light subject to start with. So,
It's not working. Something of. Something of Chris and then by fetching his computer, his pictures were not working. So. No, it's not showing. Even the PowerPoint. It's not here either. Yeah? It must be because it wasn't downloaded correctly. But it is Is it in the PowerPoint. PDF? Yeah. No, I made it a PDF. After we took Birkið now and you will do it later. No, presentation. You're not going to do the PDF. Yeah. No, I think I have a PDF. Yeah, it's okay. I'm downloading it from the SharePoint. This one was working. I don't have the USB thing. It's almost there. This one is fine. It's just we need to put the PDF. Yeah, this is the PDF. It should be. But then you have nice animations, so you can show it with this one. And See it? okay. Yeah, it's not showing. But okay, and follow from here. Okay. Okay. Sorry about that. Some technical problems. So, like I said, this is a very light subject. That's why we had some technical problems to start with. To stress a bit more. Anyway, so at the Marine Freshwater Research Institute, we use large research vessels with calibrated acoustic echo sounders to measure the biomass of capelin. And that is done. Very simple way of explaining active acoustics is by sounding a sound wave through the water column on a specific frequency. And that is then, as soon as it encounters an object, which is a fish or could be the seafloor, then we could see that object is reflected back, and that's what we see in our computers. We see an echogram of the acoustic backscatter. And based on that backscatter, we decide to take a trawl and sample and find what it is there, if it's a fish or if it's
some other organisms. And also we know the species composition. So based on this, and how do we convert this data into biomass? We use a very simple target strength length relationship, which is a scaling factor. And that relationship it's based on research done over 30 years ago. Therefore, we need more information. We need to reevaluate this relationship. And you might ask, what is a target strength? It's basically the intensity of the echo's return from individual fish. And for you to know how important it is this value is, for example, 0.5 dB difference in the target strength could have huge implications in the stock assessment, as it could be 11%, difference in the number of fish estimated. And this target strength can be affected, or can have several factors can influence this target strength, which is, for example, the length and weight and body condition, swim bladder, size and tilt and gonad status of NFACT index. From literature, these are the main ones. So the objectives of this study, first is to look back into our data and evaluate if there is any vertical movement and physiological properties of the capelin schools in relationship with depth and seasonal differences. And the novelty also is to look into in situ target strength measurements of individual capelin at different depths. So for that, we use sampling from the regular surveys in the autumn and winter from 2018 to 2022, where we also used calibrated echo sounders, the pelagic trawl samples, as I mentioned earlier. And more recently, we used our new developed submersible echo sounder in a few of the surveys. And this echo sounder is calibrated with, is equipped with a wideband receiver, and has two transducers, the 38 and 120 kilohertz. And the instrument was deployed very close to the capelin schools, around 220 meters. So we would collect single targets. And the data was also complemented by the hull-mounted acoustics. So a little bit on the results, on focusing on the first objective of this study. What does this acoustic data and trawl data tells us about the vertical movement and physiological properties of the capelin in relation to with depth, autumn and winter seasons? So here you see the depth distribution of immature and mature capelin and along these surveys, and we see that the immature and mature capelin are both were deeper in the autumn survey, and they were during the winter survey around 100 meters. Now looking into the variability in size with depth, we see that fish length increase with depth during the autumn, and the winter it was the opposite. Generally the larger organisms were in shallow waters in the wintertime. And as Washa mentioned about diavertical migration, we looked in all of these surveys and looking into day and night differences, and we see that the capelin displays a diavertical migration behavior and has been consistent over the years. And so they would migrate into shallow waters during the night and have a deeper distribution during the day. However, this diavertical migration behavior was found to be significantly different between seasons. And then we look at the depth variability of capelin in acoustic backscatters. We can see that there is the highest variability was found over where the deeper than 300 meters.
And one important factor we like to mention is that the capelin acoustic values were found to be variable with depth, hour of the day, and season. So a little bit on the second objective of the study, we look into the in situ target strength of capelin at depth, and for that we use the target strength data, and we collect it with the submersible echo sounder, and together with the data from the surface data from the ship hull-mounted acoustics, and we use the two acoustic modes, the narrow band, which is the normal one that we normally use, and the broad band. So if you think a bit in the simple terms, is imagine if you have a flashlight pointing down, but instead of light is sound. In a narrow band, you have a very narrow band, while the broad band you have much broader and you get more information out of it. And even you can get information of the organisms, the size. There's a lot of capabilities with the broadband. And therefore, here's a few results from that, where we have the average target strength against the depth. And we see that there is generally a decline in the target strength with depth, but of course is variable between narrowband and broadband. I consider this is basically a pilot study. We need to look more into this. And we went into the relate this into the trawl samples, and we see that we found that the swim bladder size, the length, and the condition of the fish and depth of the capelin has an influence on the target strength. So, to conclude, the million-dollar question I will not answer today. So we see that, however, that the capelin performs a diavertical migration, and we see that the seasonal variability with animals having a deeper vertical movement during the autumn. So relationship with could be because of the food. Generally, in the autumn, they are feeding, and the food is generally deeper, and also the light regime is a bit longer in the autumn, so they might avoid the upper layers. In the shallow, a shallow distribution was found in the wintertime. It could be because they are going through the spawning grounds. And lastly, we see that there is the target strength decreased with depth, and we look into several factors that could be due to length, swim bladder size, and condition of the fish. And so therefore we need more study, we need to collect more data, especially on the target strength and depth, to get more information and estimate the TS length relationship accurately. So I would like to acknowledge all of the people that are involved in the study, and special thanks to the technicians who developed the submersible echo sounder, which is always in development, and especially the people that were out at sea collecting and assisting with the sampling. And thank you very much. Thanks, Teresa. You said this is a pilot study, and yes, that's so obvious. There are actually two questions. You said we have to set up a new or more experience more on this issue. How would that be? And the second question is, based on the preliminary data that you saw us with all the variability, is that far away from the target strength that we have been using as an average for the past 40 years? Well, we need to collect more data to answer the second question properly. I think there is a lot that needs to be done. Regarding the first question, we are developing the submersible echo sounder
so we could have cameras and see the tilt of the organisms. So therefore we need to collect more data at depth and relate to all of this. This is not something that we could do in a year. We need to do it more. And we need to do it over several seasons. And it's not, time is of the essence. And during the Capeland, we always have a weather window that we need to work on. So it's very difficult. Yeah. So. Já, ég er með Anna Heiða Ólafsdóttir, Hafrannsóknastofnun. Thank you, Teresa, for a wonderful presentation, very engaging. And I also have two questions. The first one is the TS used here very different from the other Capeland stocks in the Barents Sea and in Canada? And the second question is related to your broadband, narrowband graphs. If you can go back on the slides to show that. And yeah, one more back where you had the graph showing the, because I thought it was a lot of, yeah, that one. There's a very big variability in the TS at several of the depths. Mm-hmm. I was just wondering if you had any idea why the variability was so big within a depth range. Thank you. It could be related to the swim bladder size. And therefore, when we look into what influenced this target strength, we look mainly on the broadband data, not on the narrowband data, because it was so sparse. But it could also be that in this case, we might need to do a target strength relationship where they include depth and all of these factors included in. That could be in the future, but not right now. So in some cases, it could be because there is more different fat content or that we don't have enough data to be able to answer any of that, because fat content also has an effect on the target strength. So it's a $1 million question, like Husky was saying. So, and I forgot the second question you had. I was asking about currently the TS relationship used. Is it the same that's used here and in the Barents Sea and in Canada? So the example that I gave of the 0.5 dB difference is between the one that it is used in Norway compared to Iceland. So that's 11% difference. So that's one example. If you compare with Canada, that's 40% difference. So 40%. Yes. Thank you. Okay, no more questions. I talked about $1 million question. That's not many days on Árni Freyr Eiríksson. It needs to be multi-million-dollar. Yes. Next we have coffee break, and how many minutes is it? 15 or 10? Okay. Oh, but you're listening. I don't understand. We need to figure out what is. Yeah. I try to simplify it. Yeah, but yeah, so it's not a little bit. Yes. It's very.
How much biological sampling did you do with how much biological, when you did the TS experiment, you had a biological sample from underneath Yes. Did you measure the swim bladder? Or you calculated it? I calculated this from the digits. Yeah. So we need to do much more. Yeah. That's where I say it's a No, it looks fine. You want to see this? It looks fine. I don't know. I'm not joking. Oh my god, this is weird. Do you want to scream at the computer? It's fine. No, I don't want to scream. Anyway. I blame it on Chris because we had to... But this is the PDF. I had the PDF also in case. But the PDF was not working. Do you see the PDF? It was not... Yeah, it wasn't there. moving. But this is that the PDF too? Yeah, PDF.
Nei, við erum tvö hérna. Segðu mér að glærinu þína virki. Já, ég ætla að vona að ég geti sagt það. Já, flott. Ég var að ná þér aftur, það voru ekki. Já, frábært. Var þetta ekki virkað? Jú, nei, ég segi, ég var að ná þér af sérkvöldunni, það voru. Sjúk. Ég var svo ekki að þetta var ekki virkað, þá væri ég svolítið lost. Sko. Já, þetta lítur miklu betur út. Er það ekki? Ég var að þessu fram á nótt. Já, sést líka, þetta er flott. Já, það er svona... Ertu ekki ánægð með þetta bara æfingunum gera að hafa gert það svona? Já, mjög gaglegt fyrir mig, sko. Þetta er svona... Svo skrítið, segum eins virkaði fín fyrir í dag, sko. Já. Bara næði þessu ekki. Þegar ég ætla bara að hafa hana uppi, þennan. Já. Stresskrissi.
Ég set þarna nóvember 22, það vitlaust? Nóvember 22? Já. Jú, það sannlega það. Jú, það bara. Það sem verið lengra síðan, það var ráðgjöfun allavega var í vor. Já. Það var endalaust þetta ferli. Já, ég var svolítið þetta að lesa skýrslum. Já, ég veit ekki hvað maður að kynna svona 10 myndir, þetta verður. Ég veit það. Ég ætla að reyna að setja þetta bara í saman. Jæja, næst ætla Birkir að tala rýnifund á ráðgjöf fyrir loðnustofnin við Ísland, eða bara loðnustofnin við Ísland og Austur-Grænland. Já, takk fyrir. Já, ég ætla bara að vinda mér í þetta. Sjálfur var ég nú ekki á öllum þessum fundi, ég var í námsleyfi góðan part af því sem þessi vinna fór fram, en hér er ég komin að kynna það, einhvað síður. Alþjóða Hafrannsóknaráðið hélt rýnifund veiðiráðgjöf loðnu í nóvember 2022 og þar fór fram mat á stofnmatsaðferðum og ráðgjöf. Og það fól einkum í sér að fara yfir hversu viðeigandi núverandi gagnasöfnun og aðferðir við ákvörðun á stærð stofnsins eru. Nú svo er skoðað hvort að viðmiðunargildin sem við notuð í ráðgjöfinu séu rétt og hvort að núverandi aflaregla sé samkvæmt varúð á nálgun. Nú síðan er gefur vinnumhundurinn endurgjöf til okkar hvaða úrbætur við getum gert og hvaða rannsóknir við getum bætt við og framvegis. Nú ég ætla bara fara beint í að kynna þennan niðurstöðunar frá rýnifundinum. Og nú matsaðferðin er talin endurspegla bestu fáanlegu vísindi í samræmi við verklagsreglur Alþjóða Hafrannsóknastofnunar og aflareglan er talin fela í sér varúðarnálgun og markmiðum aflareglunar var ekki breytt. Það er ennþá miðað við að heildarafli hafi yfir 95% líkur á að hrygningarstofninn verði yfir viðmiðunarmörkunum á hrygningatíma. Þá var mælt með svona lítilsháttar breytingum á fyrra ráðgjafarferli aflareglunar og það eru að við endurmat á stærð hrygningarstofns og sambandi hans við nýliðunartölur þá lækkuðu viðmiðunarmörkin úr 150.000 tonnum í 114.000 tonn. Og ég kem aðeins inn á þetta, en það sem sagt endurmat aftur í tíman á stærð hrygningarstofnsins með núverandi aðferðum og
og afrámslíkanir þær gáfu sem sagt að meðaltali lægra stofnmat aftur í tíman sem leiddi til þessa. Nú, milliráðgjöf sem byggðir á haustmælingu nú mælst til þess að hún takmarkist við 2/3 af reiknuðum heildarafla og ég kem aðeins inn á það líka á eftir. Og við lokaráðgjöf sé vægi haustmælingar að hámarki 1/3. Nú, ef við mátum þetta við aflaregluna, þá lítur þetta svona út. Markmiðið eins og áður sagði að skilja eftir 114.000 tonn og ráðgjöfin hefur verið og verður þá áfram í 3 skrefum og í fyrsta lagi erum við með upphafsráðgjöf fyrir komandi fiskveiðitímabil sem byggir á mati á fjölda ókynþroska loðnu að hausti með hliðsjón af sögulegu sambandi nýliðunar og veiðistofns. Nú, svo höfum við milliráðgjöf sem byggir á mati á lífmassa kynþroska loðnu haustið á eftir og heildaraflamark þó metið með framreikningu stofnstærðar með afrámslíkani og það frá september til mars en breytingin út frá nýju tilmælum rýnifundarins að þessi milliráðgjöf verði aðeins 2/3 af reiknuðu aflamarki. Og í þriðja lagi þá gefum við lokaráðgjöf sem gefin í janúar, febrúar og byggist á mati á lífmassa kynþroska loðnu og það byggist á vegnu framlagi bæði haustmælingar og vetrarmælingar. Og það sem nýtt þá núna að haustmælingin geti að hámarki fengið 1/3 í vægi. Og ég ætla aðeins að máta þetta við aflaregluna leið og ég reynir svona aðeins að sýna hvernig hún virkar og mér langar að sýna það bara á tímalínu, svolítið myndrænt og ég vona að ég komi til skilja. Og eins og við sjáum hérna þá tímalínan frá september 1 árið og fram í mars, apríl 1,5 ári síðar. Og ef við byrjum á haustmælingu og horfum aðeins á mælinguna á unglónu hlutanum, þá fáum við unglónuvístölu og út frá því gefum við upphafsráðgjöf fram í tíman fyrir komandi vertíð og þessi ráðgjöf byggir á sögulegu sambandi unglónuvístölunar og stofnstærðar. Nú, haustið förum við síðan í haustið á eftir, þá fáum við mat á þessum stofnhluta sem nú orðin kynþroska loðna og gefum byggt á því milliráðgjöf með fyrirnefnd viðmiðunarmörk og samkvæmt niðurstöðum afrámslíkans. Nú eins og þið sjáið þá þessi milliráðgjöf hún á sér stað fyrir upphaf veiða. Þannig að upphafsráðgjöfin tekur í rauninni ekki gildi og kem aðeins inn á það betur á eftir. Nú síðan förum við í vetrarmælingu í janúar, febrúar og byggt á því gefum við lokaráðgjöf sem það eru þá haust sem tekur til niðurstöður bæði haust- og vetrarmælinga. Nú eins og ég sagði þá upphafsráðgjöfin í rauninni milliráðgjöfin tekin við áður en að veiðar byrja og þess vegna einblíndi rýnifundurinn eingöngu á þetta tímabil sem milliráðgjöf og lokaráðgjöf taka til og ég ætla þess vegna bara að í framhaldinu að fjalla það tímabil eitt og sér en ekki fara nánar út í upphafsráðgjöfina. Og hér sjáum við það, við förum í september í haustmælingu og byggt á því niðurstaða þeirra mælingar fer í afrámslíkanið og nú þessi bergmálsmæling sem náttúrulega bara spá, hún hefur ákveðna óvissu og við höfum hér er reyna að sýna að úr mælingunni kemur ákveðin líkindadreifing og ef mikil óvissa í þessari mælingu þá víkja þessi vikmörk neðar en svona heilt yfir við teljum okkur hafa 95% vissu á að þetta magn sem við metum hér sem neðri mörk sé til staðar og þetta síðan framreiknað fram til 15. janúar þá teljum við að
þá reiknum við með að loðnan sé gengin inn á íslenska landgrunnið og þá tekur við afrán þorsks, ufsa og ýsu og við sjáum hér svona, þetta nú bara skematískt, hugsanlega afföll vegna þess og neðri mörkin þá komin hér og til samanburðar þá hérna viðmiðunarmörkin upp á 150.000 tonn og þetta gefur okkur þá ákveði rými til veiða hér og þannig að við látum afránslíkanið prófa sig áfram með magnveiða þangað til að þessi neðri mörk hafa náð 150.000 tonna viðmiðinu. Og þá það komið svona, hér höfum við þá gert ráð fyrir að leyfa ákveðna veiðar sem að verður þá ráðgjöfin og við reiknum með 150.000 tonnum með 95% vissu sem komast til hrygningar. Nú, eins og ég sagði áðan þá rýnifundurinn komst að þeirri niðurstöðu að í stað 150.000 tonna þá væri réttar að miða við 114.000 tonn. Og það þá, hér sjáum við muninn og þetta eru 36.000 tonna munur á þessum tölum og það kannski svona stærðargráðan á þeirri breytingu sem við megum þá reikna með aukinni ráðgjöf í kjölfarið í framtíðinni. En það breytist vissulega eitthvað með því byggist eitthvað á þeim líkinda dreifingum sem eru í stofnmatinu. Nú, við förum síðan í vetrarmælingu í janúar, eins og ég kom inn á áðan, og það gefur okkur aðra inngjöf í líkanið og þá fáum við aðra líkinda dreifingu úr þeirri mælingu. Þessar líkinda dreifingar eru svo vegnar saman og látnar keyra í gegnum líkanið og þá komum við inn á þann hluta nýnæmisins í aflareglunni að í stað þess að þessar tvær mælingar séu vegnar til jafns þá á haustmælingin aðeins að fá 1/3 af vægi og þannig að það þýðir í rauninni að hún fær bara hálft vægi á móti vetrarmælingunni. Og það byggist einkum á nýju uppkomnu misræmi árið 2001-2002 að það var mikill munur á milli haustmælingar og vetrarmælingar sem að þarna þá svona farið varlegar í að nota haustmælinguna ef hún er langt frá. Nú ef að við síðan förum í aðra mælingu eins og oft gerist að vetri, þá eru þetta orðnar 3 mælingar og ef við vegum þar jafnt saman þá haustmælingin með 1/3 vægis. Þannig að þá eiginlega þetta ákvæði hætt að virka og við erum komin aftur í gamla tíman og það kemur nú alveg fyrir að við förum aftur jafnvel og eftir því sem við förum oftar og að taka það fram að þá telum við okkur hafa betra mat og þessi öryggismörk þau mjókkað og sem getur gefið rými til frekari veiða. Nú, endurmata og endurstuðli loðnu eitt af því sem að komu tillögur að umbótum úr þessum rýnifundi og það búið að fjalla nokkuð það hér í dag og mikilvægt atriði sem í vinnslu hjá okkur. Nú þörf á frekari rannsóknum og fæðutengsnum loðnu. Við erum nú þegar með rannsóknir sem held ég að sé gott að halda áfram með. Og það eru þekking á gloppur sérstaklega að sumri sem að gott verið að fylla upp í. Nú þá var mælt með að við förum út í rannsóknir á afránu og fjöldan hnúfubakka og þá janúar-mars tímabili sérstaklega mikilvægt því að það líkil tímabili í afránslíkaninu en það var líka bent á að sumar og haust séu náttúrulega vistfræðilega mikilvægt fyrir þennan stofn. Og svo var mælt með að halda áfram og þróa það samstarf sem þegar á sér stað með hagsmunaaðilum. En það hefur náttúrulega reynst gríðarlega mikilvægt í matinu á þessum stofni og rannsóknum. Nú ICES samþykkti niðurstöður rýnifundanis með 2 fyrirvörum. Í fyrsta lagi kanna til hlítar vægi leiðangra í matinu og í öðru lagi að gera nýtingarstefnu prófanir eða það sem kallaði Management Strategy Evaluation sem felur í sig
ansi, já, hefur talsverða þörf fyrir gögn og upplýsingar sem að við myndum væntanlega þurfa að fara í að undirbúa ef við ætlum að fara þá vegferð. Nú til að taka þetta saman, aflareglan og aðferðafræðin standast viðmið ICES. Markmið aflareglunar var óbreytt. Mælt var með lítilsháttar breytingum á fyrra ráðgjafarferli og aflareglu. Mikilvægt að halda áfram ákveðnum kjarna þeirra rannsóknum sem hér hafa verið kynntar. Þörf á frekari rannsóknum, einkum tengt vistfræði loðnunnar. Nú, sumar af þeim úrbótum sem lagðar voru til eru þegar í vinnslu á stofnuninni, aðrar eru í skoðun, en það alveg ljóst að ýmislegt sem mælt var með þarna, það myndi þurfa aukna fjárveitinga til að við getum framkvæmt það. Nú að lokum þá segi ég bara takk fyrir og ég verð aldrei þreyttur á að sýna þessa mynd sem að svona svolítið kristallar mikilvægi samstarfs við hagaðila í loðnurannsóknum. Takk fyrir. Einhverjar spurningar? Já, tíminn bara búinn. Já, Stefán heiti ég. Ég velti fyrir mér í ljósi þess hvar fannst loðna þegar langt að liða á vertíðina í fyrra fyrir Norðurland og þessarar umræður sem eru hérna hún dvelji lengur fyrir Norðurland þegar hún að hefja gönguna eða á leiðinni, hvort það þurfa að gefa meiri gaum því svæði þegar töluvert á loðnunni komið austur fyrir land og lengur jafnvel eins og við sáum bera árangur í fyrra. Já, ég held að við höfum alveg bara séð það þarna í fyrra einmitt bara þegar hún kemur óvænt allt aðra gönguleið heldur en við áttum von á að það alveg ástæði til að reyna að fylgjast með áfram. Við höfum undanfarið oft reiknað með leiðangri í janúar og svona hugsanlegum í febrúar ef að út í það færi en það alveg ástæði til við höfum séð það til að vera á vaktinni bæði fyrir og eftir og allan að reyna að fylgjast með en þetta alltaf spurning kostnað líka. Vona þetta svari spurningunni. Já, hæ, Lísa. Ég ætlaði bara að forvitnast með þessar MSE-prófanir. Hvað svona planið með það þá? Fyrst að það var athugasemd frá ICES vonandi aflaregluna að þyrfti að fara fram management strategy evaluation og þessi vinna komin að stað eða? Sko það náttúrulega það eitt af því sem var nefnt þannig að það var fjölmargt nefnt sem æskilegt framhald og þetta mun fela í sér náttúrulega talsverða samantekt og það eitthvað sem við þurfum að fara yfir hvernig við ætlum að tækla og því fyrr en síðar en það hafa ekki verið lagðar línurnar með það nákvæmlega hvað felst í þessu til að geta framkvæmt svona þá þarf að vera hægt að herma aflaregluna miðað við mismunandi sviðsmyndir í tengslu við nýliðun og umhverfi og slíkt. Og ég sé rauðan miða við erum fallin á tíma. Já, en ég samt með eina í viðbót, má ég ekki spyrja hana þá? Já, bara örstutt. Hver var í forgangunin út þú sagði að það þyrfti fleiri rannsóknir á vistfræði loðnu? Það bara svo breytt hugtak. Hvað væri svona forgangurinn ef ykkur myndi gefa þér pening? Hvað væri það fyrsta sem þú myndi vilja leggja áherslu á? Já, það náttúrulega eins og við komið fram hérna í dag að það búið að vera yfirstandandi átaksverkefni þar sem að við höfum tekið á þeim ýmsum málum sem að voru og eru talið mikilvæg
Ég held að eitt mikilvægt mál $1.000.000 spurningin bergmálseiginleika. Það bara að tryggja að við séum að nota réttan skala á þetta. Það mikilvægt. Nú, og það nefndar þarna þekkingar gloppur sem að gjarnan tengjast tengslum við vistkerfið og það náttúrulega bara heilt yfir eiginlega ákall til stofnmats almennt að við séum að færa okkur meira út í vistkerfis nálgun og til að geta uppfyllt það og til að sé raunhæft að þá ef ég fengi endalaust fjármagn þá væri það að fara að skoða vistkerfis nálganir vistkerfis rannsóknir að auka þær í hinar ýmsu áttir. Takk, já. Eitthvað líka í körfuboltanum. Þá eitthvað framhald. Það vil allir vera með hljónumenn. En það komið að síðustu málstofun í dag. Two mics, það slæmhugmynd, ég ætla að losa mig við þennan. Það mjög slæmhugmynd. Svona. En ok, þannig að þetta síðasta málstofuna og það eitt fyrirlestur þar og þar ætlar hann Guðmundur Óskarsson sviðstjóri á uppsjávarsviði að segja okkur frá stóru myndinni, taka saman niðurstöðunar allt sem þið heyrt í dag og hvað hefur áunnist og hver eru næstu skref. Gjörðu svo vel Guðmundur, það koma þér aftur. Ok, ég ætla að segja ykkur í stuttu máli, 10 myndum, allt sem þið hafið heyrt í dag og bæta aðeins við betur og segja aðeins hvað við gerist næst. Þetta verður kannski allt í belg og biðu hjá mér, þið verður bara afsaka það. Ég vonaði það verður hægt að skilja eitthvað það sem ég reyna að segja. En markmiðið sem sagt að reyna að taka saman hvað höfum áunnist í öllum þessum rannsóknum og taka helstu punktana og hvað næst. Ég má orða það svo. Ok, og þetta fyrir mér hérna. Jú, ég ætla að fara svona bara í gegnum hvert og eitt hérna af þessum þemum sem við höfum verið að heyra í dag og byrja þá kannski hérna á fyrstu þemanu svo sagt. Ég vil meina að það hafi skapast meiri þekking á orsökum og afleiðingum breytingana á útbreiðslu og fari stofnsins eins og við höfum séð í dag. Við höfum séð að loðnan hefur verið að koma seinna en áður upp á landgrunnin norðanlands og haustinn. Það sáum við í grein 1. Við höfum séð breytingar á útbreiðslu stofnsins sem má líklegast rekja til breyttar umhverfisskilyrða sem gerði Íslands haf raunar óhagstæðara fyrir fæðunám loðnu. Betri vaxtarskilyrði fyrir stofninn því það eru aukning í lengd og þyngd eftir aldri, ástandsstuðli og loðnan lengri þegar kynþroska náð, meðan að kynþroska aldur svipaður. Hún hefur sem sagt að þessi fæðusvæði þarna við Grænland hafa verið hagstæð fyrir loðnuna að því leitinu með tilliti vaxtar. En ég segi, þrátt fyrir meiri vöxt virðist vera að framleiðni stofnsins síðustu 20 ár sé minni en áður, eins og ég sýndi hérna í fyrstu erindinu mínu, hérna í morgun. Við höfum ekki verið að sjá jafnstóra árganga að koma upp. Og þá má spyrja, af hverju þetta? Þetta takmarkast framleiðnin mögulega við það magn lirfa sem rekur til Grænlands? Meiri afrán þar en við meira afrán þar heldur en var í Íslandshafi? Þetta eru svona spurningar sem við eigum og þurfum að geta svarað. Og þurfum að einblína á það svolítið. Lirfarekið afrán, meðal annars, kem betri en afrán eftir. Nú,
næsta málstofan, það eru niðurstöður rannsókna, það segja raunar að niðurstöður rannsókna á hrygningu og fyrstu lífskeiðum loðnu skref í að skilja breytileika nýliðunar og framleiðni stofnsins betur, vil ég meina. Við erum komin skrefið nær, en við þurfum að gera meira. Þjóttleiki loðnulirfa mestur sunnan og vestan Íslands í maí, en eins og þið sáuð morgun þá lirfur og hrygning að finna allt í kringu landýrunar. Og já, gefum bersinn ljós, þó aðalhrygningi síðan ennþá sunnan og vestanlands, eins og við gerum ráð fyrir þetta all. Frekari gögn frá ágúst sem að hún Tasja sýndi ekki núna, en hún hefur yfir að ráða og mun vinna úr frekar. Þau sýna mögulegt lirfurrek út af íslenska hafsvæðinu norðvestanlands, því átt að Grænlandi þá, en við þurfum að rannsaka og maggreina loðnu lirfur í norðvestur í meira mæli. Við höfum haldið okkar við þessi snið sem í leiðangrunum, hydroleiðangrunum í maí, en við höfum ekkert farið út fyrir það. Við höfum sett takmarka okkur við fastar sjómannleikastöðar, en auðvitað lirfur ekki langt út af við það. Lirfurnar enda í Grænlandi. Við þurfum aðeins að teygja þessa leiðangra eða þessar mælingar. Það fyrr fáum við ekkert góða mynd af rekinu. En ég vil meina, það bara að halda því til haga, það mikil úrvinnsla enn eftir í þessum mikilvæga verkefni. Svo sáum við hérna skemmtilega fyrirlestur eldisrannsóknir sem að skila nauðsynlegum upplýsingum grunn líffræði loðnu, svo sem mati á klaktíma við mismunandi hitastig sem nýttist vel þarna í grein 4 líka. Og Tómas mun örugglega halda þessum áfram og gefa okkur meiri efni við sem við getum nýtt í okkar rannsóknir. Haffræðilíkan ásamt loðnulirfum sýndu líklega dreifingu hrygningar hjá loðnu árið 2018 og úrvinnsla á meiri gögnum þaðan eru fyrirhugaðar. Og aftur þetta tengist grein 4 eins og ræddur svolítið í morgun líka. Þá sýna gögn að hlutfallslega meiri hrygning hefur verið vestan en sunnanlands síðustu 20 ár. Aftur straumalíkan verða notuð frekar seinna og þau hafa mikla möguleika á að geta hjálpa okkur að svona greina hrygninguna og mögulega kannski eitthvað nýliðuna breytileikan sem að allir náttúrulega fýsir að vita meir og hefur gengið illa raunar að útskýra fyrir allflesta fiskstofna í heiminum. Við sáum hérna mikilvægar niðurstöður fæðuvistfræði loðnu á nýrri fæðuslóð og samanburði við hérna fyrir fæðuslóð. Fæðunám loðnu að hausti virðist samkvæmt þessum niðurstöðum vera sambærileg stærðargráðu og sumrin. Það að segja hún að éta töluvert hátt hlutfall af henni að éta þarna á haustin og hérna eins erum við að sjá mun hærra hlutfall af loðnunni vera að éta að vetri en við höfum séð áður, sem mjög athyglisvert líka. Og eitthvað sem að við þurfum að skoða betur og kannski afleiðingar af því. Loðnan tækifæri sinni í fæðuvali. Svo munu, eins og Hildur kom inn á, frekari greiningar á stöðugum samsöndum munu styrkja þessar rannsóknir. Hún sýndi okkur hérna hluta af þeim rannsóknum en það meira til þar. Loðna flakkar milli Atlantsjávar og Pólsjávar á landgrunni í Austur-Grænlands með meðal annars lóðréttu dægurfæri. Og miðað við mikla skörun á dýptadreifingu loðnu og ljósatu þá stjórnast dreifing loðnu líklegast á magni fæðu. Og þetta eru hérna niðurstöður, athyglisverðar niðurstöður og eins og hún Varsja benti á að þá mun hún fara í meiri tölfræðigreiningu á þessum gögnum en þetta lofar
Þetta eru skemmtilega gögn sem hægt að segja, geta sagt okkur ýmsar sögur. Nú, fæðutengsl loðnu og annarra lífvera í hafinu undirstaða vistfræðilíkana og þess vegna segi ég að þessar niðurstöður sem hafa verið kynntar hér muni nýtast vel í þróun þeirra. En við erum að reyna að þróa og það ýmis vinna í gangi við að koma upp vistfræðilíkunum fyrir íslensk hafsvæði upp og og vöxtur, fitu, innihald og orkubyrði loðnu fyrir fæðugöngu og hrygningu ræðst af fæðuframboði í hafinu sem undirstrikar náttúrulega mikilvægi vöktunar á átustofnunum. Það svo það sé sagt. Nú, varðandi afránið, þá höfum við, eins og við sáum núna, fengið aðeins betra mat á afráni á loðnu og ýmsar hliðarafurðir af þessum rannsóknum, eins og ég vil meina, kalla það. Við erum með greiningar á magni loðnu í þorskmóðum í marsrali sem gefa óháða vísitölu stærð hrygningarstofns sem mjög athyglisvert og svolítið nýtt að greina gögnum með þessum hætti og segir mikilsverðar svona til samanburðar við mati okkar á stærð hrygningarstofnsins. Og eins undirstrikar niðurstöðurnar að aðgengi þorsks að loðnu að hausti hefur verið minni eftir breytingar útbreiðslu loðnu sem mátti ætla en eru staðfestar þarna með þessum greiningum. Loðnan aðalfæða hnísu í mars og apríl, sunnan, vestan og norðanlands sem bara endurspeglar þýðingu loðnu í vistkerfi sjávar í kringum Ísland. Þetta fæða fyrir allt vistkerfið. Mikil skörun og útbreiðslu loðnu við hnúfubak, hrefnu og hnýðinga við Austur-Grænland sem sterk vísbending að þeir séu að éta loðnuðar og merkingar á hnúfubak með gervihnattarmerkjum styðja það. Það þörf á að bæta afránslíkanið sem notað í stofnbandinu í dag, taka til fleiri þátta og frekari söfnun nauðsynlegra upplýsinga stærð stofna afræningja og hlutfall loðnu í fæðu þeirra á ársgrundvelli því mikilvæg og meðal annars þá með greiningum á stöðugum samsættum og þetta hlutir sem við erum að vinna að en það þarf að gera meira að meta þessar stærð stofna afræningja og hlutfall þeirra kannski á vetur á landgrunnum þá á veturnar. Nú og líkt á með fæðu loðnu eru allar þessar niðurstöður undirstaða gerð vistfræðilíkana. Nú á síðustu þá varðandi stofnmatið. Það ýmislegt sem við höfum verið að gera í þessu rannsóknum sem að reyna að styrkja undirstöðu stofnmatsins og veiðidagbókum og loðnu. Við höfum verið að sjá breytingar á tímasetningu haustlæðangurs sem skapaði óvissu áreiðanleika kynþroskagreininga en samanburður við smásjárskoðun staðfesti svona almennt áreiðanleika þeirra. En þó að séu hlutir þarna sem að þarf að gæta og eins og hann Sigurvin nefndi áðan og kynnti. Við erum farin á stað með mælingar á endurvarpsstyrk loðnu og þær sýna lækkun með dýpi og að lengd og líkamsástand loðnu hefðu einnig áhrif á endurvarpið. Og þegar ekki tekið tillit til þessara þátta þá getur mat á lífmassa verið skekkt eins og Teresa sýndi áðan. Frekari gagnasöfnun og vinna því mjög þörf þar og við þróun á nýju endurvarpslengdarsambandi sem auka áreiðanleika stofnmatsins. Nú þótt rýnifundur stofnmat og aflareglu hafi ekki verið hluti af loðnuverkefninu þá byggði ýmislegt af vinnu við loðnuverkefnið eða studdi ýmislegt á okkar vinnu við loðnuverkefnið, þá vinnu sem þurfti til fyrir rýnifund.
Rýnifundurinn eins og Birkir kom inn á voru gerða lítilsháttar breytingar til batnaðar og stofnmati og aflareglan samþykkt á ICES og við erum að fylgja varúðarálgunum áfram. Það mikilvægt að samþætta aðra rannsóknarþætti við stofnmatsmati á okkur eins og við höfum komið inn á. Við þurfum að bæta afráðslíkanið, við þurfum að taka tillit til vistfræðilega tengingar og allt það, en ég vildi bara líka nefna það að loðnu stofnmatið og ráðgjöfun kannski það stofnmat sem að tekur mest til vistfræðilega þátta af öllu stofnmatum og ráðgjöfun sem við erum að vinna hérna á Hafrannsóknastofnun. Við erum þarna að taka tillit til afráns og stofnun og slíkt sem við gerum ekki í öðrum stofnum. En svona í lokin, nú þegar þessu átaksverkefni lokið, mun óhjákvæmilega umfang loðnum rannsókna minnka á næsta ári með tilflutningi fólks í önnur verkefni. Við munum auðvitað halda áfram að sinna hefðbundnu hlutverki okkar með vöktun á stofninum og veita ráðgjöf til stjórnvalda sem byggja aðallega á stofnmælingum að hausti og vetri. Og vöktun vistkerfisins verður í einhverri mynd haldið áfram í þessum leiðangrum. Nú, þá munum sérfræðingar okkar vinna því að koma sínum rannsóknarefni sem hefur meðal annars verið kynnt hérna, munum vinna því að reyna að koma því til birtingar í ritri tímarit. Einhverjum af þessum verkefnum verður haldið áfram því að ýmsum ástæðum ennþá margt óunnið þar og þá til dæmis við endurákvörðun á endurvarðstuðlun loðnunnar sem við erum meðal annars að vinna í samvinnu núna með Norðmönnum og það held ég bara á góðri leið, verður farsælt trúi ég og svo eins rannsóknin á loðnulyfjum sem við nefndi hérna áðan. Nú eins þarf að finna leiðir til að halda öðrum þörfum rannsóknum áfram sem ég hef nefnt svona hérna von, svo sem mati og afránu, loðnu og slíkt. En hins vegar rétt að nefna að Hafrannsóknastofnun hefur sett það fram í nýrri 5 ára áætlun til matvælaráðuneytisins að almennar rannsóknir á vistkerfi sjávar kringum Ísland verði efldar meðan annars stofnun sérstaks vistfræði rannsóknarhóps sem mun þá vinna þvert á svið stofnunarinnar. Og hafandi í huga hversu mikilvægt tegund loðnan fyrir vistkerfið, þá getum við verið viss það að rannsóknir tengdar hennar fá eðlilegan sess þar og stóran sess þar. Og ég held að framtíð frekar loðnurannsókna við Ísland sé því björt þrátt fyrir lok þessa verkefnis. Takk fyrir. Takk fyrir þessa skýru og greinagróðu yfirlit yfir það sem við erum búin að vera að hlusta á í dag, Guðmundur. Og það eru nokkrar mínútur eftir fyrir spurningar. Bara þið getið spurt hvaða fyrirlesara sem hverju sem ykkur dettur í hug. Og ég sé engar hendur, þannig að þið eru greinilega bara búin að spyrja jafnóðum að öllu sem ykkur langar til að vita. Lísa, gerðu svo vel. Mér langaði bara að spyrja Guðmund í rauninni, ég svo forvitin að vita með hann vistfræðihóp sem voru að tala um. Að stofna, ég bara mjög stutt sko. Já, hann ekki komin formulega á laginnar en við höfum svona... Þá 1 eða 2 umhverfisdeild og 2 uppsjávar og 2 botnsjávar eða... Já, ég get upplýst það að Varsa mun leiða þennan hóp, vera hópstjóri yfir honum og hann verður samansettur af svona 2 úr hverjum sviði, svona sem fastir meðlimir hópsins, en auðvitað eru allir starfsmenn stofnunarinnar þátttakendur í þessu og einn eða annan hátt þegar til þess þarf. Það svona hugsunin, stóra dráttum. Ekki fara. Takk fyrir yfirferðina. Þú sagðir hérna í restina að
aftur að hefðbundnum störfum. Þetta átaksverkefni, það ekki að fara að breyta þó einhverju? Hvað var þetta innan gæsalappa hefðbundna? Erum við ekki að fara að taka upp eitthvað nýtt eða erum við bara að fara aftur í hefðbundna? Sko, nú náttúrulega snýst þetta allt fjármögnun og slíkt. Þegar var farið í verkefnið, þá var peningunum sem við höfum fengið í þetta verkefni. Þegar bæði verið notaðir í aukið úttald rannsóknarskipana og einst líka ráðningar á nýjum starfsmönnum, nýjum sérfræðingur sem koma að verkefninu og hafa verið að vinna að þessu. Ég segi að við förum svona í svipa og horfa áður. Við munum halda áfram haustmæling eða haustleiðangurinn á gera þessar vistfræði mælingar. Við halda þeim, þessum tímaserum. Við höfum verið að gera það nú og Grænlendingar eru þetta með okkur í þeim leiðangri. Það hefur skapast góð samvinna núna, hvernig byrjaði að vera með, 2018. Og það komið svona, eins og ég segi, góð reynsla á það og skila góðu. Þetta til að fara aðeins nánar í það, það til dæmis þá fæðu? Þá erum við að skoða, þetta svona svipað í öðrum uppsjáleiðangurinn hjá okkur, að við erum að taka sondu, við erum að mæla hita og seltu og fleiri þætti á reglulega bili. Við erum að taka háa, átuð háa. Þetta svona helsta. Og á þessu föstu sniðum sem að meðal annars hún Vassa sýndi okkur hérna í Grænland. Við erum komin í umræðu bara almennt. Ég ætla að hvetja alla til að lesa skýrsluna. En það stendur í inngangskafla að dálítið sem við þurfum að draga fram. Það það að nú hafa verið, kannski því miður, bann við loðnuveiðum nokkra vertíðir. 2009 og 19 og 20 á þessari öld. Og svo erum við að velta fyrir vöngum yfir öllu sem að gerst hefur. Og þá sjáum við að einmitt árgangandi sem að þá hringt standa upp úr sem mjög sterkir. Og Höskuldur sér þetta skrifa þarna í inngangskafla og rifið upp fyrir okkur að það var líka bannað að veiða, eða ekkert veitt, það var, líklega veiðbann, vertíðirnar 82 og 83. Vísitala einsás haustinu eftir þeim hrygningum svona bara rétt í meðalagi. En það eru fyrirvarar á yfirferð á þessar þeim tíma og svo eru veiðarnar úr árgöngunum það sem í raun og veru kannski endanlega svarið eða svona nokkuð mikið svar. Því að þessir tveir árgangar, 82 og 3, stóðu undir 3 vertíðum sem voru 800 til 1300.000 tonn og þeir komu inn sem 3 og 4 ára, annar þeirra sérstaklega sterkur sem 4 ára. Og þetta mjög einfalt að þetta rosalega sterk fylgni en þetta mögulega einhver tilvíðin í því líka. Þetta eitthvað sem menn að taka og fara að skoða eins og að hvíla akur og svona? Þeir þurfa að stoppa eldið á vissum stöðum. Ég ætla að varpa þessu fram hérna og við getum ekki að ráði. Ég má stjórna þá. Guðmundur, langar þig að svara þessu eða bara svona taka þetta með þér heim? Og hver sem svara þessu, já. Höskuldur býðst til að svara þessu. Ég ætla að segja nokkur um þetta. Þetta bara góða punktusíki og þetta mjög sláandi eða athyglisvert, ég veit ekki hvernig ég orða það, en vissulega eru til stórir árgangar af veiðistofnum, hrygningarstofnum sem að við veitum ekkert úr. Og af hverju gerist það?
Við vitum alveg hvernig veiðarnar eiga sér stað, að það yfirleitt verið að fylgja fremstu göngunni. Er það eitthvað sem er slæmt eða eitthvað slíkt? Þurfum við að skoða þetta? Þetta er eitthvað sem við þurfum að greina. Við eigum að gera það. Við sjáum þessa tilhneigingu og við þurfum að skoða þetta betur. Hvort að þetta sé eitthvað, við séum að veiða hæfustu einstaklingarna sem gefa mest í hrygningunar, af því að þeir eru að hrygna á réttum tíma, þeir eru að gefa bestu afkvæmin eða hvað sem er, við vitum það ekki. Það ýmislegt sem að getur leitt sér til svona hluta. Það ennþá tæki fyrir eina spurningu. Það eru 3 hendur, þetta er frábært. Já. Já, Stefán, hérna aftur. Ég veit ekki hvort að ég er ekki endilega sammála því að það gildi það sama hvernig menn yrkja land og hvernig menn yrkja fiskistofna. En er þetta ekki akkurat vandamálið með alla þessa uppsjávarstofna? Því að ekki hugmynd, og hvorki ég eða þið, hefum við hugmynd samhengi hrygningarstofnsins og svo árangur hrygningar. Nýliðunina. Það er ekkert örugt og það þeir búin að segja við okkur allan þennan tíma að stór hrygningarstofn sé ekkert endilega ávísun á góðan afrakstur og að lítill hrygningarstofn geti skila miklu. Og ég hlustaði á þig daginn hjá félagi mjöl fiskimjölsframleiðenda að þetta er erfitt að tengja þetta saman. Þannig að mér langaði bara til að heyra, hefur eitthvað breyst í þessu? Síðan daginn? Nei. Já, til dæmis, eða er þetta bara þín skoðun eða hver er skoðun stofnunar? Ég get náttúrulega bara að byrja að tala tengið við daginn, eins og mútið kolminna og makríla. Þetta eru bara niðurstöður rannsókn og hvað þessum tölurnar er að segja okkur og mælingarnar, að það er ekki samband á milli stór hrygningarstofn gefur bara ekki stóra árganga og lítill hrygningarstofn getur gefið stóra. En ég veit ekki hver er komin að tala loðnuna. Á ég að gera flip á coin? Nei, Guðmundur var fyrr. Gerðu svo vel. Svolítið heitur. Nei, en þetta er alveg rétt hjá þér. Og þetta erum við náttúrulega að stjórna veiðunum úr loðnustofninu þannig að hrygningarstofninn ætti að vera flatur. Við ákveðum að við ætlum fyrir aflaregla gerir ráð fyrir að hann ætti að vera 400.000 tonn og það myndi nægja til að gefa af sér góða nýliðun. Núna erum við með aðeins að öðru sér aflareglu en í grunninn ætti hann að vera að gefa eitthvað flata stærð hrygningarstofns. En við sjáum hins vegar verulega breytingar upp og niður sem segir eins og þú segir. Við yfirleitt er þetta ekki sterkt tölfræðilegt samband en við sjáum hins vegar í mörgum stofnum að líkurnar á góðri nýliðun eru meiri eftir því sem stofnin er stærri. Líkurnar á lélugum árgangi eru meiri ef stofnin er lítill. Það er svona almennt. En varðandi loðnuna, ég er ekki að tengja þetta við stærð stofnsins eins og ég var að leggja þetta fram. Ég er að segja sko, það er eitthvað í eiginleikum mögulega þessa, nú er þetta bara fabuleringar sko. Og ég er bara að segja, leggja þetta til svona sem mögulega rannsóknarverkefni, að við þurfum að skoða þann hluta sem er að koma fyrsta til hrygningar. Er hann svona sem, leggur hann mikið til? Það er ekki magnið á honum eða slíkt, það er einhverju eiginleikar sem að þessi loðna hefur umfram aðra, að því hún fær auðsynlega að hrygna alveg í friði þegar veiðbann, en hún fær ekki að hrygna í eins miklu mæli þegar veiðar. Þetta er svona það sem ég er að reyna að segja. Takk fyrir það, Guðmundur. Heyrðu, hún Lísa er næst. Gerðu svo vel. Já, takk. Þetta er mjög áhugavert með þetta að hvíla sko veiðarnar annað ár og eitthvað svona. En er virkilega ekki búið að skoða þetta í öðrum fiskistofnum? Bara eins og bara annars, þá er þetta mjög góð hugmynd fyrir grein, eða ekki? Þú veist, þegar það er ekki gefin út ráðgjöf fyrir einhvern ákveðin stofn og svo er gefin út ráðgjöf árið eftir og svo er kannski ekki gefin út ráðgjöf, veist,
það eru til gögnum þetta? Er ekki búið að skoða þetta fyrir aðra stofna þó að sé ekki búið að skoða þetta fyrir loðnuna? Bara þetta er náttúrulega mjög, það ætti að vera auðsótt að með öll gögnin hérna síðustu 30 árin að kíkja á þetta fyrir alla stofnana, eða ekki? Þannig að bara svo við skiljum þið rétt Lísa. Ertu þá að meina hvort það sé búið að taka saman gögnum alla stofna Hafró og skoða áhrif þegar veiðar eru bannaðar í 1 ár? Já. Hvort það leiði þá alltaf til góðra nýliðunar fyrir hrygninguna þetta ár sem bannið er? Já, fyrst að þið eru að sjá þetta í loðnunni, þetta sem Siggi var að tala um. Já, 82, hérna 2009, 2000, það sem maður var að nefna á þann, sko. Já, það eru 3 sinnum á þessi 40 ára tímabili. Já, þú ríkur þetta allt saman upp. Þú veist, bara allavega, bara þetta væri eitthvað sem allir hefðu örugglega mjög mikið áhuga að heyra varðandi bara alla stofnana á Íslandsmiðum. Já, heyrðu, hvernig þetta hefur áhrif. Ég held hérna sjálfboðaliður til að svara þessari spurningu. Hann heitir Bjarki og er yfirmaður yfir stofnmátastofnunni. Bjarki, ég er fagstjóri ráðgjafar í Hafrannsóknastofnun. Varðandi þessa spurningu þá náttúrulega hefur þessi tilraun aldrei verið gerð, þannig að við sjaldan bönnum veiðar í heilu lagi. Þannig að nema eins og ef við myndum bera þetta saman loðnuna þá erum við að banna veiðar, en það er kannski eini stofnun sem við kannski raunverulega sjáum svona áhrif væri ef til einfjörðarækjustofnar á Vestfjörðum. Þess að við höfum hérna hefur verið veiðbann 1 eða 2 ár í senn og svo hefur veiðar tekið við aftur. Og það er ekki svo sem að sjá neinar drastisk áhrif af því að banna veiðar á rækjustofnin, nema bara hvort sem er í upp eða niður. Þannig að ég held að öðru leyti þá höfum við ekki gögn yfir svona þessa tilraun, að það sem við bönnum veiðar bara heilt yfir. Ég meina það er... Já, þú segir samt... Ef þú segir til dæmis, sko, í mig verður djúpkarfuna, þá er djúpkarfuna ennþá veiðislóð annarra tegunda, þannig að við veiðum þá djúpkarfa. Og það sem er ekki alveg tilfelli með loðnu, sko. Svo kemur ekki ljós fyrir með 20 ákvort að það var ágangur eða ekki. Mér finnst það mjög lág, ég ætla að nota aðstöðu mína hérna uppi. Fyrir Lísa, viltu segja eitthvað fleira? Ok, þá ætlum ég að fá að nota aðstöðu mín hérna uppi til að bæta einu við, þegar við erum að tala um að hvíla fiskistofna. Að þorskurinn við Nýfundnaland, Austur-Grænlands Kanada, það var stærsti þorskstofn í heimi í margar aldir. Svo hrundan fyrir 35 árum, það er búið að hvíla hann í 35 ár og það er ennþá engin þorskur. Þannig ég er ekki viss um að þetta sé algild regla. En já, loðnan hvarf líka það er lengi að loðnu verið í Kanada en hún kemur svona ekki tilbaka. Þannig að þetta er flóknari það og það er barist orðið og forstjórinn vinnur gerur svo vel Þorsteinn. Mér langaði bara aðeins að bæta við varðandi þorskinn til dæmis. Við erum í raun að praktísera lokanir á þeim tíma sem að þetta er að gerast með hrygningarstoppi. Þannig að við erum í raun í þeirri tilraun og höfum verið með þorskinn okkar, skarkólan og fleiri núna í áratugi. Þannig að þetta er í raun og veru það er í raun og veru það sem við erum að gera. Við erum að verja fiskinn á þeim tíma þar sem hann er í hrygningunni. Þannig að það er bara alveg sambærilegt við þessa vangaveltur, hvernig sem menn hugsa það, þá er þetta mjög sambærilegt. Takk fyrir það, Þorsteinn. Ég er nú búin að missa aðeins tökina hverju næstur á Hlynur. Hlynur hérna ferskvatnsveiði. Ég ætlaði bara aðeins að henda einum bolta inn í þessa umræðu og það er Siggi var náttúrulega að tala um loðnu og svo var strax farið yfir í kolmuna og makríl ef við skildi það rétt og vísa í það sem þú varst að segja. Þetta er náttúrulega rosalega misjafnar fisktegundir, annars ertu með loðnu sem er að éta át og svo ertu með fiskistofna sem er að éta aðra fiskistofna. Þannig að þetta er miklu flóknara heldur en það að bara hoppa yfir í næstu tegund og passa okkur aðeins að eitt sem En það er einhver miskilningur og langlífi og annað. Já, en makríll og kolmunni éta það látu. Ok. Ég er líka bara að fæðast hvað það segir. Hvað segir? Það verður að byrja að lyfta rauðaspjaldinu. Ég veit ekki hvort það er ein spurning viðbútt á hann á rauðaspjaldi kemur.
eða erum við bara búin? Þá vil ég bara þakka ykkur öllu sem eru inn í dag fyrir að vera með okkur í dag og ég vil líka þakka fyrirlestum og segja það voru frábærir fyrirlestar hjá okkur, þeir voru skemmtilegir, velgerðir, sumir voru jafnvel listrænir og mikilvægast öllu því stóðu ykkur öll svo vel í tímasetningun. Þetta var alveg frábært. Takk fyrir að vera hérna með okkur í dag. Bless. Góða helgi.